Je répète, Alléluia. Ich sag nochmal Halleluja. Sag bonjour à tout le monde. Ich grüße euch alle. Aha, der Herr segnet euch. Que le Seigneur vous Wir bénisse. freuen uns so sehr auf diesen Tag. Nous sommes dans la joie vraiment pour cette journée. Ich bin gesegnet. Moi, je suis béni. Auch für die uns live verfolgen, herzlich willkommen in J der Hoffnung Familie. Et ceux-là qui nous suivent encore en ligne, soyez les bienvenus à JC Espoir. Wir hoffen gemeinsam, wir werden eine wunderbare Zeit noch weiter genießen, seitdem es so angefangen hat. Et nous espérons encore avoir un moment favorable. Halleluja. Amen. Wir sind sehr gesegnet. Nous sommes vraiment bénis. Allein diese Anbetung hat mir so gut getan. Et seulement l'adoration m'a fait encore du bien. Wirklich sehr, sehr gut getan. Vraiment du bien. Wisst ihr, es gibt Tage, wo dein Herz weint. Vous savez, il y a des jours où ton cœur pleure. Es gibt Tage, wo du nachdenkst über viele Situationen deines Lebens. Et il y a des jours où tu penses sur des situations dans ta vie. Und ihr müsst eins wissen. Et vous devez savoir une chose. Gott allein plant deinen Tag. C'est seulement Dieu qui planifie ton jour. Er plant dein Leben. Il planifie ta vie. Wenn du aber nicht mit ihm gebunden bist, Mais si tu n'es pas enraciné en lui, alles, was du tun wirst, tout ce que tu feras würde keine Ergebnisse geben. n'aura pas de bons résultats. Weil das, was wir heute gemeinsam zu Ende bringen werden, unser Thema, Parce que le thème que nous allons encore finir aujourd'hui ensemble, ich möchte, dass ihr das verinnerlicht. et j'aimerais bien que vous puissiez encore le mettre encore en vous. Das wird aus dir das machen, was du morgen wirst. Et c'est ça qui va encore te faire devenir ce que tu seras demain. Wisst ihr, es ist nicht toll, nur wenn die Leute sagen, wie schön und toll du bist. Et c'est pas seulement merveilleux quand les gens disent que tu es bien et tu es Aber bon, es ist noch schöner, wenn du selber weißt, ich bin ein guter Mensch. mais c'est encore mieux que si tu sais toi-même que tu es une bonne personne. Halleluja. Amen. Weil man kann täuschen. Parce qu'on peut être encore Man kann trompé. denken, diese Person ist sehr gut. On peut penser que cette personne est vraiment bien. Aber in der Wahrheit, diese Person hat eine Frucht, aber seine Frucht ist schon längst zerstört und kaputt. Mais cette personne a encore un fruit et son fruit est déjà détruit. Halleluja. Amen. Was habe ich denn letzte Woche gesagt? Qu'est-ce que j'ai dit la semaine passée? Wir haben über ein paar Schritte gesprochen. On a parlé de certaines Wir überspringen das. On va passer. Wir gehen direkt in unser Thema. Nous rentrons directement dans notre thème. Die Frucht des Geistes. Le fruit du Saint-Esprit. Ich will dir, dass ihr das gut wisst. J'aimerais bien que vous compreniez bien. Worüber sprechen wir denn hier? Nous parlons de quoi? Wir sprechen hier über eine Frucht. Nous parlons d'un fruit. Ich weiß nicht, ob die Regie diesen kleines Bild haben. Habt ihr das noch? Je ne sais pas si vous avez encore cette petite image. Ich will, dass ihr das seht. J'aimerais que vous Es voyez ist sehr cela. interessant zu sehen. C'est intéressant de voir. Es geht nicht um Früchte, Il ne s'agit pas des fruits, um eine Frucht. mais il s'agit d'un Und fruit. in dieser Frucht ist alles, was wir brauchen. Dans ce fruit, il y a tout ce dont nous avons Das, besoin. was du sein willst, Ce que tu veux devenir, ist in diesen Frucht. c'est dans ce fruit. Das Bild ist nicht das richtige, aber egal. C'est pas cette image. Ich wollte eine Frucht haben, kein Baum. Je veux avoir le fruit. Und das Bild ist nicht direkt das. Wir C'est tun pas das weg. directement ce que je Tu voulais. den Abschnitt der Bibel, ist nicht schlimm. Das ist nicht das. C'est pas grave. Weil das Bild zeigt das nicht das Richtige. Ja, weil Liebe ist nicht eine andere Frucht, sondern es ist eine Frucht. On parle de Okay, das d'un ist seul falsch, fruit. komplett falsch. Ça, c'est pas juste. Halleluja. Amen. Also das Richtige ist was? Donc, ce qui est juste, Ihr seht c'est ça. eine Frucht. Vous voyez un fruit, Und in dieser Frucht et dans ce fruit, ist alles drin. il y a tout à Und die l'intérieur. Bibel Et sagt, la Bible nous dit, in 1. Moses 1, Abschnitt 1, dans Genèse Wir haben das 1, verset 1, ja, und danach lesen wir unser Abschnitt Galater 25 am Ende. après on va lire encore dans Galates, Genau, aber 1. Moses 1. Moses 1, Abschnitt 1. on parle de Genèse 1, verset 1. Gott sprach, die Erde las Gras hervorsprossen, Kraut, das Samen hervorbringt, Fruchtbäume, die Frucht tragen nach ihren Art, in welcher ihr Samen sei auf der Erde. Und es ward also. Puis Dieu dit que la terre produise de la verdure, de l'herbe portant de la semence, des arbres fruitiers donnant du fruit selon leur espèce, et ayant en eux leur semence sur la terre, et cela fut ainsi. Der Ausdruck unser Charakter offenbart die Frucht, die wir tragen. Et notre caractère démontre encore le fruit que nous portons. Wenn ich wisse, welche Frucht du trägst, ich kann durch deinen Charakter erkennen, welche Frucht du hast. Pour savoir quel fruit que tu portes, je peux encore le reconnaître au travers de ton caractère. Gott macht die Erde. Dieu fait la terre. In Abschnitt 11 sagt er auf einmal, Et dans le verset 11, il dit, und Gott sprach, die Erde las Gras hervorsprossen. dit que la terre produise de la verdure. Was meint er damit?
Qu'est-ce qu'il veut dire avec Wir cela? reden hier über die Frucht des Geistes. Nous parlons de fruits de l'esprit. Warum nimmt Paulus dieses Wort Frucht? Das hat mich interessiert. Pourquoi est-ce que Paul il dit encore le fruit? Heiligen Geist kennen wir. Nous connaissons le Saint-Esprit. Aber warum Frucht? Mais pourquoi le fruit? Weil es geschah etwas im Garten Parce Eden. que dans le jardin d'Éden, quelque chose s'est passé. Man hat eine Frucht gegessen, der aber nicht das Gute gebracht hat, sondern es hat sie zerstört. On a mangé encore un fruit là-bas qui n'était pas bien, qui nous a encore amené quelque chose de mauvais. Und wieso sollen wir pourquoi? Frucht des Geistes haben? Pourquoi devons-nous avoir le fruit de l'esprit? Es gibt einen Unterschied Il y a une différence zwischen die Gabe des Geistes entre les dons du Saint-Esprit und Frucht des et le Geistes. fruit de Die l'esprit. Gabe Les dons, sind das, was sich manifestiert und c'est zeigt. que je manifeste, que je montre. Und diese Frucht, die Frucht, Et le fruit, ist das Innere c'est l'intérieur von der Person, der manifestiert. de la personne qui manifeste quelque chose. Habt ihr mich verstanden? Est-ce que vous me comprenez? Ich wiederhole. Je répète. Alles, was du manifestierst draußen, Tout ce que tu manifestes à l'extérieur, ist eine Gabe, c'est un don, aber qualifiziert dich noch nicht. mais c'est pas encore qualifié. Du bist nicht qualifiziert, weil du eine Gabe hast. Tu n'es pas qualifié parce que tu as un don, Aber du bist qualifiziert, weil du eine Frucht trägst. mais tu es qualifié parce que tu portes un fruit. Warum? Frucht ist das Innere. Parce que le fruit, c'est l'intérieur. Und das Innere vom Mensch ist der Geist. Et l'intérieur de l'homme, c'est l'esprit. Und Gott, wo er die Welt kreierte, Et Dieu, quand il a créé er le monde, machte selber diesen Bäume. il avait lui-même créé ces Er selber arbres. sagte, Gras soll vorauskommen, also wachsen. Il a aussi dit que la verdure puisse sortir. Das heißt, er wusste, warum er über diesen Baum redet. Et il savait pourquoi est-ce qu'il parlait sur cet arbre. Und Paul hier, er geht zurück in Zeit von Adam und Eva. Et Paul revient encore dans le temps de Adam et Um Ève. zu sagen, lieber Galater, Dans Galates. weil da ist der Buch, ne? Galater 5,22. Galates, encore 5, Können wir ruhig 22. machen. Galater 5,22. Galater 5, Warum schreibt er in diesem Buch diesen Satz? Pourquoi est-ce qu'il écrit encore cette phrase? Die Galater haben etwas vergessen. Ceux-là de Galates, ils avaient oublié une chose. Wenn ihr die Geschichte gut verfolgen wollt, wo Paulus diesen Brief schreibt, ich glaube, das ist in Apostelgeschichte Kapitel 11 bis 13. Je crois que l'histoire se trouve dans Actes des Apôtres, chapitre 1, verset 11. Ja, komm Donnerstag, dann lernt ihr Geschichte. Das ist Geschichte jetzt. Ich Si gehe direkt tu im viens Wort. jeudi, tu vas prendre l'histoire. Ça, c'est l'histoire maintenant. Er sprach darüber. Er hat Il parle. geschrieben. Il a écrit, Die Galater les Galates, haben die Gnade gehabt, genau wie die Korinther. ils avaient aussi reçu la grâce comme les Corinthiens. Und die Galater haben etwas vergessen. Mais les Galates ont oublié quelque Deswegen chose. seht ihr, wenn ihr eure Bibel öffnet in Galaterbrief, ihr werdet feststellen, Paulus sagt auf einmal, wieso habt ihr dies verloren und warum seid ihr zurückgegangen in alten Sachen, denen ihr geglaubt habt früher? Et si vous ouvrez encore la parole, vous allez voir que Paul il dit encore que pourquoi est-ce que vous avez encore oublié votre premier amour et vous êtes retourné encore dans les choses anciennes. Aber wisst ihr, was stark ist? Mais vous savez qu'est-ce qui était fort? Ist, dass er auf einmal die offenbart, was der Heilige Geist ist. Mais c'est ce qui révèle encore ce que l'Esprit de Dieu est. Wisst ihr, viele Menschen beten, Vous savez, beaucoup de personnes prient, aber die haben nicht diese Frucht des mais ils Geistes. n'ont pas ce fruit de Wenn du l'Esprit. das nicht hast, Si tu n'as pas le fruit, dann hast du den Heiligen Geist noch nie empfangen. alors tu n'as jamais reçu le Wenn Saint-Esprit. du den Heiligen Geist empfangen hast, Si tu as reçu le bekommst du Saint-Esprit, Frucht des Geistes. tu reçois le fruit de l'Esprit Und die Gabe. et les dons. Wieso? Pourquoi? Weil der Geist verändert dein Innere, nicht deine Äußere nur. Parce que l'Esprit change encore ton intérieur, Der pas seulement Geist ton kommt und extérieur. ändert deine Innere. L'Esprit vient et il Und change jetzt ton gut, intérieur. und jetzt hört mir gut zu. Et maintenant, Und im écoute-moi. Garten Eden, Et dans le jardin es d'Éden, gab Früchte, il y avait des fruits, es gab Bäume. il y avait des Aber arbres. Gott sprach, Mais Dieu dass der parle Baum aus der Erde kommen soll. que l'arbre doit sortir encore de la verdure. Und wo alle Bäume wuchs, Et partout où est-ce que les arbres es poussaient, war aber ein Baum, il y avait un arbre, der un arbre mitgewachsen ist, qui était encore, qui a aussi grandi avec les autres. aber von denen keiner essen dürfte. Mais personne ne devait en manger le fruit. Ich bringe euch mal eine Geschichte. Ich will, dass ihr mich gut versteht. Je veux que vous rentrez Bevor dans wir den l'histoire, Rest lesen. que vous compreniez bien avant que nous lisons le reste. Diesen Baum, Cet arbre den Gott gesagt hat, wachs, que Dieu a wachse. dit qu'il puisse pousser. Warum ist dieser Baum schlecht geworden? Pourquoi cet arbre était devenu Was ist mauvais? damit passiert? Qu'est-ce qui s'est passé Wieso avec cet arbre? Gott, Pourquoi Dieu, Adam il dit à und Adam Eva, et Ève, isst, was ihr wollt, mangez de ce que aber vous aus voulez, diesem Baum mais de cet sollt ihr arbre, nicht essen. vous n'en mangerez rien. Die waren geistlich. Ils étaient spirituels. Adam und Eva waren geistlich. Adam et Ève étaient Ein spirituels. Beweis, die waren nackt und schämten sich nicht. Ils étaient nus, mais ils n'avaient pas honte.
Die waren geistlich. Parce que c'était Die encore haben spirituel. mit Gott 1:1 gesprochen. Ils parlaient encore avec Dieu face à face. Und mit dem Herrn redet man nur im Geist. Et avec le Seigneur, on parle qu'en Weil esprit. nur der Geist versteht, was der Geist will. Parce que seulement l'esprit comprend ce que l'esprit veut. Halleluja. Amen. Alles, was fleischlich wird, nicht klappen. Ce qui est encore charnel ne va pas Und deswegen fonctionner. Paulus sagt zu den Galater, Et Paul dit aux Galates, was hat euch weggeführt? qu'est-ce qui vous a encore Von den sorti geistlichen Dingen, die ihr kannte. des choses spirituelles que vous Was ist mit connaissiez? euch passiert? Qu'est-ce qui s'est passé Und avec das vous? haben wir heute in vielen Gemeinden Et c'est ce que nous avons dans plusieurs und in églises Christen, et dans les vies des chrétiens, im Leben von Sängern und Sängerinnen. dans les vies des chantres. Die Leute, die glauben, Gott zu kennen. Les gens qui pensent connaître Dieu, Wir haben dieses Problem heute aktuell. ils ont ce problème actuellement. Wieso? Pourquoi? Weil die glauben, Parce que in der ganzen croient, Zeit, wo die mit Gott wandern, tout le temps qu'ils étaient avec Dieu, sich alles zu erlauben. qu'ils pouvaient faire tout ce qu'ils Und voulaient. das klappt Et nie. ça ne fonctionne pas ainsi. Halleluja. Amen. Das klappt Ça nie. ne fonctionne Wer pas ainsi. Früchte in sich hat, Celui qui porte de fruits en lui, betet nicht Tag und Nacht für sich. il ne prie pas seulement la nuit Aber et jour betet pour lui-même, 25% für sich mais il prie 25% pour und lui-même 75% für et andere. 75% pour les Weil autres. sein Leben ist nicht mehr für ihn. Parce que sa vie ne lui appartient pas Hat den seulement. Frucht des Il a le Geistes. fruit de l'esprit. Und das wollte Gott verhindern. Et c'est ça que Dieu voulait Dass encore Adam und empêcher. Eva nicht diesen Frucht essen. Que Adam et Ève ne mangent pas ce fruit. Weil etwas ist hineingekommen. Parce que quelque chose est rentré dedans. Alles, was Gott gemacht hat, war perfekt, liebe Freunde. Tout ce que Dieu avait fait était bon, était parfait. Es gab nur einen Baum. Il n'y avait qu'un seul, Und Gott sagt, une bitte. seule arbre. Et Dieu dit, s'il vous plaît, Nicht bitte, hat er gesagt, aber er sagt, mais il iss dit, nicht. ne Das weiß mangez ich. pas. Iss nicht. N'en mangez Bitte, rien. iss nicht daraus. N'en mangez pas. Diesen Frucht nimm es nicht. Ne prends pas ce fruit. Wie oft tust du Sachen, die Gott nicht will? Combien de fois tu fais les choses que Dieu ne veut pas? Wie oft? Combien de Vielleicht fois? siehst du, hast du genau gestern das getan, was Gott nicht wollte. Peut-être tu as même fait hier déjà ce que Dieu n'aime pas. Vielleicht que tu verfolgst du fasses. mich live und du hast Peut-être que etwas tu me getan, was suis Gott nicht wollte. En live et tu as fait quelque chose que Dieu ne voulait pas que tu fasses. Du weißt, worüber ich rede. Tu sais de quoi je parle, Aber du hast es trotzdem getan. mais tu as quand même fait. Aber ich will dir eins sagen. Mais j'aimerais te dire une chose. Verjage nicht das, was Gott in dir investiert hat. Ne fais pas fuir ce que Dieu a investi en toi. Warum? Pourquoi? Weil diese Frucht Parce que ce fruit ist böse, falsch geworden. il est devenu mauvais Weil es hat jemand begegnet. parce que ça a rencontré une Diesen personne. Baum Et cet hat arbre etwas empfangen, a reçu quelque chose was nicht alle empfangen sollten. que tous les autres ne devaient pas Ich werde heute nicht recevoir. in diese Rema reingehen, weil unser Thema ist Frucht des Geistes. Je ne veux pas rentrer dans cette révélation parce que notre thème c'est le fruit de l'esprit. Aber ich will, dass ihr wisst, Mais j'aimerais que vous aus compreniez diesem Baum, de cet arbre-là, es gehört wie alle anderen Bäume, Gott gesagt hat, wachse. avait aussi reçu la même fonction de pouvoir pousser. In allen Guten steckt Kleinigkeit von Bösen. Dans toute chose de bon, il y a toujours un petit truc de mauvais. Merkt euch das. Tu dois bien Oft, retenir wenn ihr cela. was macht, Souvent quand tu fais quelque etwas chose, sagst du dir, oh, wieso mach doch was an, komm, wieso quelque machst chose te du das? dit encore pourquoi tu fais cela. Du spürst einen negativen Einfluss. Et tu ressens encore une influence Und das musst négative. du verjagen. Et tu dois chasser cette Du influence. darfst nicht viel Zeit verbringen mit Geflüster oder Stimmen, die du hörst, die negativ ist. Tu ne dois pas perdre ton temps encore avec des voix que tu entends qui sont négatives. Rede gar nicht damit. Ne parle même pas avec Negative Gedanken verjagt man. Man hat keine Zeit, mit das zu cela. unterhalten. Amen. Les pensées négatives, on les chasse, on n'a pas le temps de passer avec cela. Halleluja. Amen. Und er sagt, iss nicht aus dieser Frucht. Et il dit ne mangez pas de ce fruit. Er wusste, Parce qu'il wenn savait, die einmal daraus essen werden, s'ils mangent de ce fruit, deren Charakter wird zerbrechen. leur caractère va encore être détruit. Adam und Eva haben diese Fehler gemacht, Et Adam et Ève ont fait haben cette dennoch erreur gegessen. et ils ont mangé. Deren Charakter ist gebrochen. Et leur caractère a Die été haben brisé. festgestellt, die sind jetzt nackt. Ils ont maintenant constaté qu'ils sont nus. Jetzt laufen die nicht mehr im Geist, sondern im Fleisch. Maintenant, ils ne marchent plus selon l'esprit, mais marchent dans Warum? la chair. Weil die haben etwas gegessen, was falsch war. Parce qu'ils ont mangé quelque chose qui était mauvais. Wie oft habt ihr Früchte Combien de fois von avez-vous Gottesdienern gegessen, die falsch waren? vous avez mangé des fruits des serviteurs de Dieu qui étaient mauvais? Wie oft habt ihr was gehört, was falsch war? Combien de fois avez-vous entendu des choses qui étaient Wie mauvaises? viele Predigen habt ihr gehört, die gar nicht Gott ehrt? Combien de prédications avez-vous entendu qui n'étaient même Predigt pas ist encore nicht à honorer schön. Dieu? Die Predigt ist nicht schön, weil die Leute Halleluja, Amen rufen. La prédication n'est pas bon seulement quand les gens crient Alléluia Aber et Amen. die Effektivität oder die Stärke eines Predigt ist zuerst das Kreuz zu repräsentieren. Amen.
Mais la force d'une prédication, c'est d'abord de représenter la croix. Yes. Halleluja. Amen. Was ist das Kreuz? C'est quoi la croix? Ist noch kein Wunder. C'est pas encore un Weil miracle. Wunder sind Gabe. Parce que un miracle, les miracles Aber sont des dons. Früchte ist was. Mais le fruit, c'est quoi? Man hat das alte Mensch gekreuzt, nicht am Kreuz. On a encore crucifié l'ancien Dein homme. Fleisch hat keine Kraft mehr über dein Leben. Ta chair n'a plus de force sur ta vie. Oh ja. Amen. Halleluja. Amen. Wenn dein Fleisch noch stärker ist als dein Geist, hast du ein Problem. Si ta chair est encore plus fort que ton esprit, c'est que tu as un Und problème. du hast noch nicht Frucht des Geistes. Et tu n'as pas encore reçu le fruit de Weil der Frucht l'esprit. des Geistes ist genau gegenüber oder anders gesehen als dein Fleisch. Parce que le fruit de l'esprit est encore différemment de la chair. Halleluja. Amen. Der Ausdruck unserer Charakter offenbart die Frucht, die Früchte, die wir tragen. L'éclat de notre caractère démontre encore les fruits que nous portons. Und einen Tag, wo diese Frucht gekommen ist, Et le jour que le fruit est venu, ich erinnere mich, ich gehe mal zurück an Paulus. je retourne encore vers Paul. Paulus denkt nach. Paul réfléchit. Er sagt, außer die Gabe, Il dit encore les dons. der Heilige Geist offenbart ihm, es gibt auch diese Frucht. Et l'Esprit de Dieu lui révèle encore qu'il y a aussi le fruit. Außer er, keiner hat darüber gesprochen. À part Paul, il n'y a personne qui a encore parlé de fruits. Und ich wollte wissen, was ist dieses Geheimnis? Das werden wir jetzt lernen. Je voulais encore savoir qu'est-ce qu'il y a encore ce secret. Was qu'on va hat er apprendre maintenant. entdeckt, was die anderen nicht entdeckt haben, obwohl die mit Jesus waren 3,5 Jahre lang? Qu'est-ce que lui a encore découvert et les autres n'ont pas découvert et pourtant ils étaient 3 ans et demi avec Jésus. Was hat dieser Mann entdeckt? Qu'est-ce que cet homme a Er will découvert? damit was sagen. Qu'est-ce qu'il veut dire Wer avec die Frucht des Geistes trägt, celui qui porte le fruit de hat sich l'esprit? wahrhaftig verändert. Il a été transformé Er redet réellement. von sich selber. Il parle de In lui-même. Apostelgeschichte 9, er wurde besucht von Jesus. Acte des apôtres 9, il a été visité par Jésus. Er wollte die Christen umbringen. Er selber, Paulus. Lui, Paul, il voulait encore tuer les chrétiens. Gott begegnete ihm. Et Dieu l'a encore Er rencontré. erlebte die Konvertieren, sich zu verändern und Buße zu tun. Et il a appris à se convertir et de se repentir. Er hat festgestellt, danach kam der Heilige Geist in sein Leben. Il a constaté qu'après que l'Esprit de Dieu est venu sur sa vie. Er sah, wie viel Gabe Gott ihm gab. Et il a vu combien de dons Dieu lui avait Er donné. sah, während er predigte, was für viel Wunder passierte. Et il a encore vu combien de miracles se faisaient quand il prêchait. Er sah, wie Gott ihn benutzte, überall, wo er war. Et il a vu comment Dieu l'utilisait partout où est-ce qu'il allait. Aber er hat auch festgestellt, Mais il a aussi constaté ich habe Schwäche. que j'ai encore des Ich brauche etwas faiblesses. von dem Heiligen Geist, J'ai besoin de quelque chose du der mich Saint-Esprit verändert wird in meine Zeit als Christ. qui va encore transformer Oder quelque chose dans ma vie chrétienne. Und das, was er brauchte, Et ce qu'il avait sind besoin, die Früchte. c'était le fruit. Und die Früchte Et le fruit kommen jetzt ersetzen diese Frucht, der verloren war im Garten Eden. vient encore remplacer le fruit qui était perdu dans le Und jardin er d'Éden. wurde offenbart. Il a été révélé. Das, was die Menschen gerade brauchen, die Christen brauchen, C'est que les chrétiens avaient besoin. ist Frucht des C'est Geistes. que les chrétiens ont besoin, c'est le fruit de l'esprit. Da hätten wir nicht die Christen, die wir heute haben. Normal. Da hätten wir die Christen nicht, die wir heute haben. Alors on n'aurait pas eu les chrétiens que nous avons aujourd'hui. Oh ja! Amen. Weil Frucht des Geistes ist genau das Gegenteil von vielen Christen, die ihr draußen sieht. Parce que le fruit de l'esprit, c'est vraiment différent des chrétiens que vous voyez Die à Kirche am l'extérieur. Anfang war keine Gebäude, wie ihr seht hier. Nein! L'église, ce n'était pas avant le bâtiment que vous voyez Das aujourd'hui. Evangelium war draußen. L'évangile était Man dehors. betete zu Hause, On priait à la maison, auf der Straße. sur la rue. Jede Person, die man begegnete, redet mal über Jesus. Et chaque personne qu'on rencontrait, on parlait de Jésus. Aber wo ist deine Liebe heute? Mais où est ton amour 10 Jahre aujourd'hui? im Christ, 10 ans en Christ, 20 Jahre im Christ. 20 ans en Christ. Und du redest nie über Et tu Jesus. ne parles jamais de Nicht deine Jésus-Christ. Mutter weiß, dass du Christ bist. Même pas ta mère sait que tu es Deine chrétien. Eltern. Tes parents. Keiner weiß das. Personne ne le Nicht sait. dein Chef auf der Arbeit. Même pas ton chef au Deine travail. Kollegen. Tes collègues. Nicht deine Familie. Même pas ta famille. Das gibt's doch nicht. C'est pas normal. Aber wenn wir die Antrag fragen an eine Frau und sagen, möchtest du mich heiraten? Kennt ihr das? Vous connaissez quand tu fais encore une demande en mariage. à Dann une femme, willst du, tu dass veux die ganze marier. Welt mitbekommt. Alors là, tu veux que tout le monde puisse apprendre. Weißt du, warum du das willst? Pourquoi est-ce que tu veux Dieses cela? Ja, was diese Frau sagen Parce que wird, le oui que cette femme dira, soll alle mitbekommen, das ist meine Frau. que tout le monde puisse savoir que c'est ta femme. Und du bist Christ geworden. Et tu es devenu chrétien. Und du willst, dass keiner weiß, dass du Christ bist. Et tu veux pas que les gens sachent que tu es chrétien. Halleluja. Keiner soll wissen, dass du Christ bist. Personne ne sache que tu es devenu chrétien. Hey! Yes.
Rede überall über Jesus. Parle partout. Auf der Arbeit Jesus. Au travail, Jésus. Zu Hause À la Jesus. maison, Jésus. Draußen Dehors, Jesus. Jésus. Einkaufsladen Jesus. Dans les magasins, Jésus. Egal wo ich bin. Partout où Ich erhebe seinen Namen. lève son nom. Und Yes. er allein soll die Ehre bekommen Seulement lui puisse über mein recevoir Leben. l'honneur sur ma vie. Alléluia. Er allein. Seulement lui seul. Deswegen merkt ihr, die Früchte ist nicht bei jedem. C'est pour ça que vous remarquez que le fruit n'est pas dans tout le monde. Diese Frucht ist nicht bei jedem. Le fruit n'est pas dans tout le monde. Halleluja. Amen. Ich gehe weiter. Er ersetzt diesen Frucht. Il a remplacé ce fruit. Und deswegen sagen wir Frucht des Et Geistes. c'est pour cela qu'on dit le fruit de Der l'esprit. Geist, der verloren war wegen einem Fehler des Fruchtes, L'esprit qui était perdu à cause de l'erreur du fruit wurde erkauft. a été racheté. Deswegen sagte Jesus, Pour ça, Jésus dit, es ist für euch ein Vorteil, c'est encore avantageux weil es pour muss vous. eine andere Frucht kommen, Parce qu'il y a un nouveau fruit qui doit der so venir, ähnlich ist wie ich, qui est semblable der à so moi ist wie ich, et comme moi. aber er hat keinen Körper. Mais il n'a pas de Er corps. ist eine Person. Il est une personne. Er ist der neue Adam Il est le nouveau Adam. in euch. En Sein Name ist der Heilige Son Geist. nom, c'est le Und dieser Saint-Esprit. neue Adam in euch, Et ce nouveau Adam, was macht en er? vous, qu'est-ce qu'il Er holt fait? nicht den Frucht des Guten und Bösen, Il prend encore le fruit, des Erkenntnis von Guten und Bösen. le fruit de la connaissance Nein, du mal, er du holt bien, die Frucht im Herz Gottes. mais il vient prendre le fruit dans le cœur de Und er Dieu. nimmt diese Frucht bei Gott, bei Et il Gott, prend ce fruit dans in Dieu. sein Herz. Et il le met Weil dans er ton ist der cœur. Baum des Parce Lebens. qu'il est l'arbre Und de la diese vie. Frucht, die in Gott ist, Et le fruit qui est en Dieu. Adam, der Heilige Geist, Adam, le Saint-Esprit, geht hin, rentre. hol diese Frucht Il va prendre ce und sagt fruit. aus mir, Il dit de toi, jeder, der aus mir geboren celui qui wird, sera né de moi, jeder, der neu geboren celui qui wird, sera né de jeder, der nouveau, bekommt den Heiligen tout Geist. ce qui aura le Saint-Esprit. Jesus sagt, Jésus dit, jeder, der neu geboren tous wird, ceux qui seront nés de in nouveau, Johannes 3, dans Jean 3, ist wie der Wind. il est comme le vent. Ist wie der Wind. Il est comme le Und vent. wer ist der Wind? Et qu'est-ce que le vent? Le Der Heilige Geist. Aïe, aïe, aïe. Man weiß nicht, woher er geht. Le Saint-Esprit, personne Man weiß ne sait nicht, d'où il woher er va kommt. et d'où il vient. Man weiß nicht, was er tut. Et ce qu'il fait, Aber man spürt on ihn. ressent, le ressent. Man spürt seine Kräfte, on seine ressent Stärke. le Saint-Esprit. Yes. Das ist der Heilige Aïe, Geist. aïe, aïe, là c'est le Saint-Esprit. Und deswegen brauchst du den Frucht des Geistes. C'est pour ça que tu as besoin du fruit Weil du er hat es Saint-Esprit. geholt. Parce qu'il allait le In den neuen reprendre Garten dans Gottes. le nouveau jardin de Das Dieu. heißt neue Jerusalem. Ça veut dire un nouvel Ein neuer Jérusalem. Ort, wo keiner war. Un nouveau lieu où personne n'a Früchte, été. alle Früchte, die da kommen, sind gute Früchte. Tous les fruits qui viennent de là sont des bons fruits. Und Paulus sagt, Et Paul dit, ihr braucht den Frucht des Geistes. vous avez besoin du fruit de Und l'esprit. das ist es, was uns stärkt. Et c'est ça qui va vous fortifier. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Ich habe was geschrieben. J'ai écrit quelque chose. Die Frucht Le fruit bedeutet auch, veut dire aussi Leben zu übertragen und Leben zu verbreiten. de pouvoir transmettre la vie et de Andersrum gesagt, élargir. wer Frucht trägt, Celui qui porte la vie, er hat das Leben il a la vie und gibt das Leben et il weiter. donne la vie. Und jemand, der das Leben weitergibt, Et celui qui sait donner la vie, er hat diese neuen Frucht. il a reçu ce nouveau fruit. Diese neun, Ouais, Ja. ce nouveau fruit. Diese neun, Nummer 9. Ah, il a reçu Neun. ce, Genau. ce neuf. Ja, diese Frucht, wo 9 Die neuf. Abteilungen drin sind. Ce fruit qui contient tous ces neuf. Das wird aus dir diese Christ machen, den Gott sehen will in dir. Et c'est ce chrétien que Dieu veut voir en toi. Ich habe noch geschrieben, Et j'ai encore écrit, die Frucht le fruit, schützt die Samen ça protège encore la semence. und verteilt sie. Et ça donne aussi la semence. Jede gute Frucht Chaque bon fruit hat auch Samen in sich. a aussi une semence. Aber jede Frucht Mais chaque fruit war mal ein Samen. était une fois une semence. Mit dem Heiligen Geist Avec le ist Saint-Esprit, alles anders, als ihr denkt. tout est différent de ce que vous Du pensez. trägst diese Frucht des Geistes, damit die anderen davon profitieren können. Tu portes le fruit du Saint-Esprit pour que les gens puissent en Ein profiter. Frucht kann sich nicht selbst essen. Un fruit ne veut pas se manger soi-même. Aber der Frucht wird gegessen von Leuten, die Hunger haben. Mais le fruit doit être mangé des gens qui ont faim. Halleluja. Halleluja. Und du bist diese Frucht, die nicht die Diebe nehmen, sondern die Geschäftsleute nehmen, um dich gut zu verkaufen. Mais tu es ce fruit c'est que le voleur prend, mais c'est que les hommes de business prennent pour pouvoir te vendre. Du bist kein Frucht wie ein Garten, der die fällt und stirbt. Nein. Tu n'es pas ce fruit comme dans le jardin qui meurt et qui tombe. Nein. Du bist eine Frucht, die Gott sieht und sagt,
boah, wenn einer das sieht, sagt, boah, für diesen Geld kaufe ich es trotzdem. Das muss schmecken. Amen. Tu es ce fruit que que les gens disent que quand si je vois ça, je mange vraiment. Ich prophezeie für die, die noch nicht verheiratet sind, ein Mann wird dich sehen und sagen, du bist diese Frucht, die ich brauche für mein Leben im Namen Jesus. Amen. Je prophétise encore que ceux qui ne sont pas encore mariés, qu'un homme va te voir et dire que tu es ce fruit que j'ai besoin et je t'achète. Halleluja. Amen. Leben zu übertragen. Transmettre la vie. Und zu verbreiten. Et Wow. encore de donner la vie. Und die Frucht schützt. Et de protéger ce fruit. Halleluja. Amen. Das alles, Tout cela, das erleben wir in unser Innere. on le vit dans notre intérieur. Deswegen der Adam das Innere wurde zerstört. C'est pour cela Adam d'avant a été détruit. Aber der neue Adam, Mais le nouveau Adam, gefüllt von dem Heiligen Geist, rempli du Saint-Esprit, hat diese Früchte, die wir brauchen. Galater il a ce fruit que 25. nous avons. Die Bibel redet von Galates Liebe. 5, 22. Galater 25. Die sagt, die Frucht des Geistes aber ist Liebe, Freude, Friede, Langmut, Freundlichkeit, Gütigkeit, Treue, Sanftmut, Enthaltsamkeit. La Bible nous dit, mais le fruit de l'esprit, Also c'est Selbstbeherrschung. l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la foi, la douceur, la maîtrise de soi. Amen, ja. Amen. Und alle diese Sachen Et tout cela, empfängst du durch den Heiligen Geist. tu le reçois au travers du Nicht, Saint-Esprit. weil du gebetet hast. Pas parce que tu as prié, Nicht, weil du eine super Person bist. pas parce que tu es une bonne personne, Nee, die Gnade ist auf dich gefallen. mais la grâce est tombée sur toi. Gott Yes. hat dich auserwählt. Dieu t'a choisi. Und wenn du heute bereit bist, Et si tu es prêt du wirst aujourd'hui, diese Frucht empfangen im Namen Jesus, auch die tu du uns vas live verfolgen. recevoir cette fruit encore, même si que nous sommes en live. Halleluja. Wir haben gesagt, Liebe Nous avons dit, l'amour ist nicht das, was ihr denkt. n'est pas ce que vous pensez. Wir haben Eros. Nous avons Eros, Liebe Eros l'amour ist eine Eros. körperliche Liebe, also erotische Liebe C'est zwischen l'amour- Mann und Frau, c'est l'amour entre verheiratet. femmes et hommes qui sont Verheiratet. qui sont mariés. Eros. Eros. Darüber redet die Bibel hier nicht. C'est pas de cet amour que la Bible nous parle. Nein, nein, nein. Non. Der Heilige Geist bringt das nicht. L'Esprit de Dieu ne ramène pas cet amour. Ich erkläre. J'explique. Zweites habe ich gesagt, Philia. Philia ist eine Liebe zwischen Freunden. Philia, c'est encore l'amour entre amis, Zwischen Freunden. entre les amis. Von dieser Liebe redet Gott auch gar Et nicht. c'est pas de cet amour que Dieu parle. Weil dein Bruder oder Schwester oder Freunde sind Leute, die du sowieso schon liebst. Du brauchst keinen Heiligen Geist, um diese Leute zu lieben. Parce que tes amis, ta famille, c'est ces gens que tu aimes de toute façon. Tu n'as pas besoin d'esprit pour pouvoir aimer ces personnes. Halleluja. Amen. Oh, Pastor, ich liebe, wen liebst du? Pasteur, j'aime, t'aimes qui Meine toi? Mutter, oh, mais Mon ist doch père, logisch. ma mère, mais c'est normal. Was ist da dran toll? Et qu'est-ce qui est merveilleux en cela? Okay, vielleicht in dieser Welt, die kaputt ist, wo man nicht mehr die Mütter liebt und Eltern liebt, das weiß ich nicht warum, aber normalerweise, das ist eine normale Sache, das ist menschliche Peut-être dans Natur. ce monde Normal. qui est déjà détruit, c'est pas normal, mais normalement c'est quelque chose de normal. Halleluja. Und drittens, worüber Gott spricht hier, ist Et die troisièmement, Liebe Agape. C'est que Dieu parle ici, c'est l'amour agape. Die wahre Liebe, Le vrai amour. selbstlose Liebe. C'est le vrai amour. Eine Liebe, wo du dich sogar opfern würdest, damit es einer andere besser geht. Hey, C'est un amour où même tu aimerais même te sacrifier pour qu'une autre personne aille mieux. das ist die Liebe, wo der Heilige Geist spricht. Und das hatte Jesus. Er ging ans Kreuz für uns alle. Et c'est cet amour-là que l'Esprit de Dieu parle, et c'est ce que Jésus avait aussi, il a donné sa vie pour tout le monde. Darum geht's. Et c'est de cela que nous Und parlons. man hat dir gesagt, deine Mutter und Vater ruft dich, Jesus. Maria ruft dich, geh doch hin. Er sagt zu der Mama, was habe ich mit dir zu tun? Et c'est ce qu'on a appelé Jésus, on a dit que Marie, ta mère est là. Il a dit que, mais qu'est-ce que moi j'ai à voir avec toi? Weil seine Liebe ist nicht orientiert auf nur Familienbasis, aber seine Liebe ist orientiert auf die Menschheit auf der Erde. Amen. Son amour n'était pas basé que seulement sur sa famille, mais c'était basé sur tout le monde. Er ist nicht egoistisch, weil wisst ihr, viele egoist. Menschen sind egoistisch und die denken viel an sich. Et il y a beaucoup de ceux-là qui sont égoïstes, ils pensent beaucoup à eux-mêmes, Nur an sich. seulement à Das ist eux-mêmes. doch keine Liebe. Et ça, c'est pas un Und amour. man hat gesagt, man muss sich selbst lieben, nicht in dieser Art. On a dit, même si on dit qu'il faut s'aimer, mais pas de cette manière. Hey, manche lieben sich so sehr. D'autres s'aiment Ich vraiment sage euch sogar, tellement. Gott ist nach diesen Personen. Also erstmal er und dann kommt Donc alles d'abord andere. lui, et puis tout vient après, Dieu après. Wow. Wow. Hey, die Menschen können immer übertreiben. Les hommes aiment toujours Nee, exagérer. Gott liebt über die wahre Liebe. Ich gehe direkt nächste, weil wir haben noch viel zu sagen. Freude, sorry. La joie. Ihr seht, diese Liebe Vous voyez cet amour, ist selbstlos.
Du denkst nicht an dich, n'est pas égoïste, ne pense pas à soi-même, sondern du denkst Gutes zu tun an andere. mais pense à faire de bonnes choses pour les autres. Oh ja, deswegen sagte Jesus, liebe eure Feinde. C'est pour ça que Jésus dit encore aimez vos Wisst ennemis. ihr, Gutes zu tun zerstört die Bösen, die andere dir antun möchte. Vous savez, faire du bien détruit encore le mal que l'autre aimerait te faire. Und weiter. continue. Freude. La paix. Ich habe La gesagt, joie. welche Freude das ist letzte Woche. J'avais parlé de quelle joie il s'agit. Ich habe geschrieben, der Mensch findet so lange keine wirkliche Freude, bis er den Herrn gefunden hat. J'avais dit que l'homme ne trouve pas la vraie joie tant qu'il n'a pas encore trouvé Jésus. Diese Freude Et cette joie, kannst du nicht haben, wenn du in der Sünde bist. tu ne peux pas l'avoir si tu es encore dans le péché. Das ist eine geistliche Freude. C'est une joie Diese Freude spirituelle. ist da, wenn alles nicht klappt in deinem Leben. Cette joie est là quand tout va mal dans ta vie. Deswegen sind die Leute, die mit Gott eins geworden sind, C'est pour ça que vous voyez des gens qui sont devenus un avec Dieu. denen ist es nicht wichtig, wie viel Geld die auf dem Konto haben. Et pour eux, c'est pas vraiment important combien d'argent ils ont dans leur compte. Denen ist es wichtig, was das Leben mir noch erspart oder was kann ich noch bekommen. Et pour eux, c'est pas vraiment important qu'est-ce que je peux encore avoir, Aber et qu'est-ce que die la vie me freuen réserve. sich. Mais ils sont dans la joie. Wo andere vielleicht, wie sagt man das, AVC, wo manche vielleicht Schlaganfall. Schlaganfall bekommen könnten. Et lui est dans la joie, Danke. là où est-ce que plusieurs auraient déjà eu encore un Schlaganfall, AVC. genau. Aber er ist in Freude. Mais lui, il est dans la joie. Man hat ihm wehgetan. On lui a fait du mal Er freut sich. et il est dans Er la sagt, joie. Gott, ich danke dir Il dit encore Dieu, für je te alles, was remercie passiert gerade in meinem pour tout Leben. ce qui se passe dans ma vie. Ich weiß, du hast was Gutes für mich vor. Je sais que tu as encore planifié Und quelque chose de bon Satan pour moi. kann mich nicht umbringen wegen dieser Situation, die ich gerade Et durchgehe. Satan ne peut pas me détruire pour cette situation que je vis. Halleluja. Amen. Also unter einer Umstände, du bist nicht schuldig. Mais à condition que tu ne sois pas coupable. Ja, weil manchmal, wenn ich so predige, die manche nehmen das, tun das ihre Status und denken, nein, du musst Parce unschuldig que quand je sein. prêche ici, certains prennent ça et mettent de leur statut. Tu dois kannst être doch nicht- non coupable. Schuldig sein und dich freuen, das meine ich damit. Mit der Sünde kann man sich nicht freuen. Tu ne peux pas être coupable et tu es de la joie. On ne peut pas encore s'accoupler avec Das le geht péché. nicht. Non. Aber das ist nur, wenn du schwierige Zeiten durchmachst. Mais c'est vraiment quand tu passes des moments Und einige von difficiles. uns, die uns live verfolgen oder hier sind, ihr Ceux-là qui nous suivent habt en live. schwierige Situationen gerade. Ja. Ceux qui sont ici aussi, vous avez des situations Oh difficiles. ja, Ah oui. weil man das nicht sieht. Parce qu'on ne le voit pas. Wenn Gott hier nur alles rausholen will. Mais si Dieu ouvrait tout ici, Ich glaube, viele hier, je crois que beaucoup wir werden bis d'entre morgen nous, früh noch hier bleiben, am Weinen, am Trösten, weil Situationen Amen. kompliziert sind. je crois qu'on allait rester ici jusque demain parce qu'il y a des situations qui sont difficiles et Aber compliquées. die Welt kann uns nicht besiegen. Warum? Wir sind in der Freude Gottes. Amen. Mais le monde ne peut pas nous détruire parce que nous sommes dans la joie de l'Éternel. Halleluja. Amen. Deswegen, wenn du in der Gemeinde kommst C'est pour ça que quand tu viens à und du l'église, siehst manche Leute, die tanzen während des Lobpreises, die tanzen, tu vois l'autre danser lass die pendant tanzen, lass die la tanzen. louange, laisse Du danser. weißt nicht, was der gerade durchmacht. Tu ne sais pas ce qu'il est en train de vivre. Hey, Halleluja. Amen. Er sagt, mein Gott, egal was ich erlebe, du bist bei mir. Halleluja. Du Amen. bist bei mir. Du bist Der bei tanzt mir, in tu es avec Freude. moi. Il danse avec la joie. Und eine Person, die sie kennt, wird sagen, la personne- abuseni kasala ba nyongo. Et la personne qui le connaît dit, hey, hat er vergessen, dass er noch Schulden hat? Auf Deutsch. Kann man nicht so erklären. Der hat vergessen, dass er Schule. Hast du gesagt, danke. Amen. Amen. Sag, aber der hat doch Probleme. Mais il a des problèmes. Wie kann er so glücklich sein? Comment il peut être de la Seine joie? Mutter, sein Vater ist kurz vorm Sterben. Et sa mère et son père Aber est diese prêt à Person, mourir. der Cette personne, diese Frucht trägt, er denkt nicht dran. Er sagt nicht, Gott ist schuld, mein Leben. Wisst ihr, Menschen lieben das, celui qui immer porte Schuld ce zu geben fruit-là an n'est anderen. pas en train de pleurer. Dieu, c'est ta faute. Non. Gott, du hör mein Gebet nicht. Dieu, tu Oh, écoutes pas mes prières. Non. ich werde euch schockieren. Je veux vous choquer. Es gibt manche Tod, Gott will es so, damit du wächst und reif wirst. Amen. Il y a des fois, il y a des morts qui se passent des fois que Dieu il fait cela ainsi afin que tu Mein puisses Vater devenir ist sehr- encore, tu Genau. puisses avoir encore la maturité. Mein Vater ist gestorben, ich war 27. Mon père est décédé encore, Und j'avais encore que ich war schon 27 ans. Pastor der Gemeinde. J'étais déjà un pasteur de l'église. Wisst ihr, wie schwer das für mich war? Et vous savez comment c'était dur pour Weil moi. er war wie mein Ratgeber für viele Sachen, nicht geistig. Parce qu'il Menschliche était Sachen. encore mon conseiller pour beaucoup de choses. Pas Weil für geistige Sachen habe ich spirituellement. meinen geistlichen Vater. Parce Aber que pour choses die menschlichen spirituelles, j'ai Sachen, mon père er hat mir spirituel. so geholfen in meinem Leben. Mais dans ma vie quotidienne, il m'a encore Wenn ihr beaucoup seht, was ich aidé. geworden bin, ist erstmal die Gnade Gottes. Si vous voyez ce que je suis devenu, je sais pas, c'est d'abord la grâce de Dieu qui Aber est sur viel moi. ist von diesem Mann. Mais beaucoup étaient sur cet homme. Weil ich habe mich immer gefragt, wie kann ein Mensch so andere Menschen lieben wie mein Vater? Je me posais la Ich habe question, das nie comment est-ce verstanden. qu'un homme peut aimer d'autres personnes comme mon père? Er denkt an anderen. Il pense aux autres.
Das ist die Erziehung, die ich bekommen habe von meinem Vater. Et c'est ça encore ce que j'ai reçu de mon père. Deswegen sage ich euch, das ist schwer, aber Gott wollte, dass er geht. Je sais que je vous dis que c'était dur, mais Dieu voulait qu'il Das puisse war ein Wille partir. Gottes, C'était la volonté de Dieu, damit ich reifer werde, afin que je devienne damit ich mature, noch enger bin mit ihm, Gott. pour que je m'approche encore Damit de er mir Dieu, zeigen kann, du brauchst einen Ratgeber, ich bin der beste Ratgeber. pour qu'il puisse me dire encore qu'il est le meilleur conseiller. Halleluja. Amen. Ja, ich bin dein bester Ratgeber. Je suis ton meilleur conseiller. Halleluja. Amen. Und so ist das Wort. Et c'est comme ça la parole. Und deswegen freu dich immer, freu Pour dich. cela, sois toujours dans la joie. 1. Petrus 1,8, nur schreiben, wir lesen nicht. On va seulement 1. écrire Petrus 1 Pierre 1,8. Sei in der Freude. 1:8. Sois dans la joie. Sei in der Freude. Sois dans la Gott joie. weiß warum. Sei in der Freude. Dieu sait pourquoi. Sois dans la joie. Und drittens, Et ne? troisièmement, Richtig? Drittens, ja. Friede. la paix. Das bedeutet Freundschaft zwischen uns und Gott, zwischen dir und Gott. C'est encore l'amitié entre toi et Dieu. Ist der, wie nennt man das? Das ist das, wie nennt man das? Friede ist die Friede, die du hast zwischen Gott und dir als Mensch. Ja. La paix que tu as encore entre toi et Dieu. Und zweitens ist, Et deuxièmement, Friede ist aber dazu da, la paix est aussi damit du weißt, wieder in schwierige Situationen, afin que tu puisses savoir, du behältst deinen Frieden. afin que tu puisses garder Wisst encore ihr, ta paix dans les moments Darf ich das difficiles. sagen oder sollen wir nächste Woche darüber reden? Est-ce que je peux dire quelque chose ou bien je... Nee, nächste Woche bin Garde. ich nicht dran. Non. Zang. Wisst ihr, Friede? Vous savez, la paix, Viele beaucoup, wissen nicht genau, was es heißt. beaucoup ne savent pas vraiment c'est quoi la paix. Ich sag euch, wenn du Friede hast, Je vais vous dire, si tu as la paix, das merkt man. on le Es ressent. gab eine Zeit, ich hatte keine Friede, auch in der Kirche nicht, Il als y avait un Pastor. moment que je n'avais pas la paix, même dans l'église en tant que pasteur. Ich hatte keine Friede. Je n'avais pas la paix. Ich tat alles, um Friede zu haben. Je faisais tout pour avoir la paix. Ich habe festgestellt, meine Seele Et j'ai constaté que mon âme ist so verletzt, dass er keine Friede bekommen kann. est encore blessée, qui n'a plus de paix. Und in diese Stufe kommt jeder. Et toute personne arrive à ce point. Jeder Christ kommt in diese Stufe. Chaque chrétien arrive dans Wo er ce das point. Gefühl hat, keiner versteht mich. Là où est-ce que tu vois comme si personne ne te comprend. Du gehst in Gebet allein, weil du glaubst einfach, irgendwas stimmt nicht, auch nicht in der Gemeinde, auch nicht bei Leuten. Ich muss alleine beten. Kennt Tu ihr vas das? encore en prière seul parce que tu sais que quelque chose ne va pas. Heute hast du dans eine l'église. Antwort. Heute hast du eine Antwort über dein Gebet. Aujourd'hui, tu as une réponse sur ta Gott prière. gibt dir nicht den Friede, damit es dir nur gut geht. Dieu ne te donne pas seulement la paix pour que tu puisses Gott aller gibt dir bien, den Frieden, damit du das erreichst, wofür er dich auf diese Welt gebracht hat. mais Dieu te donne encore la paix pour que tu puisses encore réussir ce qu'il t'a appelé dans ce Du monde. brauchst Friede Gottes. Wieso? Tu as besoin de la paix de Dieu. Nur Pourquoi? in Friede kannst du gute Entscheidungen treffen. Parce que ce monde, dans la paix, tu peux prendre des bonnes Wenn du décisions. Friede hast, kannst du gut überlegen. Quand tu as la paix, tu peux mieux réfléchir. Wenn ich sage Friede, heißt nicht, dein Leben ist alles gut. Nein, dein Leben kann durcheinander sein. Ich rede hier über eine Friede, die du verinnerlicht hast, nicht von Menschen, nicht von Quand je deinen parle de la Augen. paix, c'est pas dit que ce que tu vois visible, mais c'est qu'il est encore intérieur. Eine innerliche Friede. Du hast Friede Une mit dir paix selber. intérieure que tu as avec toi-même. Darüber redet der Heilige Et c'est de Geist. cela que l'Esprit de Dieu Und parle. die, die Friede mit sich haben, Et ceux-là qui ont la paix en soi-même, fangen nicht an zu streiten mit anderen. ils ne se disputent pas avec les autres. Wenn ihr seht, Leute streiten mit anderen, Si vous voyez ceux-là qui se disputent avec les er hat keinen autres, Friede mit sich c'est selbst. qu'il n'a pas la paix avec soi-même. Oh ja! Amen. Siehst du, der hat wieder was gesagt. Ça veut dire beaucoup de choses. Man guckt dich komisch an. Die guckt mich wieder schief an. Et même elle, regardez, Ab heute, die à wird partir d'aujourd'hui, elle diese va Schwester. voir cette sœur-là. Feuer in Jesus name. Feu au nom de Jésus. Du Pourquoi? hast mit dir selber keinen Que Friede. tu n'as pas la paix avec toi-même. Das ist dein Et Problem. c'est ça ton Und problème. dann schickst du Yes. Feuer links und rechts. Et tu vois Du le feu verbrennst partout. andere Tu Brüder. brûles les gens pour rien. Für nichts. Ja. Aïe, aïe. Halleluja. Amen. Überall Dämonen. Partout il y a les démons. Ein Maus geht vorbei. Ja, im Namen Il y a Jesus. encore une souris qui passe. Au nom de Mach Jésus. einfach dein Haus sauber, mach deinen Keller sauber. Diese Maus Nettoie kommt ta nie wieder. maison et cette souris ne reviendra plus. Alléluia. Überall Spinnennetz. Partout où il y a encore des Wenn du étoiles, nicht des sauber araignées. machst, die Si kommen. tu ne nettoies pas, ils vont revenir. Oh, diese Spionen von meiner Familie, die haben Les wieder esprits- Kamera les hingetan. espions Welche de ma Kamera? famille, ils ont mis la caméra Welche ici. Kamera? Quelle caméra? Aïe, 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 aïe. Du hast keinen Friede. Tu n'as pas de paix. In meinem Land, überall ist Dämonen. Partout il y a les démons. In meinem Land. Man verjagt, man verjagt, man Et verjagt. on chasse, on Manchmal chasse. denkst du, Des fois même tu penses das ganze Leben ist verjagen. que toute ta vie c'est bon de chasser les démons. Oh nein,
Non. dann hör ich auf, Christ zu sein. Alors là, Oh, moi, j'arrête d'être chrétien. Ohne Friede. Comment? Sans paix. du musst immer Angst haben. Tu vas toujours avoir Einer peur. kommt bei dir zu Hause, Une personne vient chez toi à du la hast sogar ein maison. Sofa, wo du die Gäste hintust. Das heißt, Tu as die même dürfen nicht sitzen, wo un alle canapé sitzen. spécial Also, einen où Moment, ils ich peuvent komme. s'asseoir. Du bringst ja einen Stuhl oder ein Sofa extra für Gäste. Ey! Tu ramènes même une chaise spéciale pour les Horch, ihr les seid. invités. Und wenn dein Pastor kommt, Et quand ton pasteur vient, tu lui laisses Nimm sa den place. besten Platz. Oh, la meilleure place. nein, lass mich auch bei dieser anderen Platz sitzen. Non, laisse-moi Ich will auch m'asseoir spüren, aussi wie die la chaise anderen spéciale. spüren. Je veux aussi ressentir ce qu'eux ressentent. Und dann versuch mir Feuer zu schicken. Maintenant, envoie-moi aussi les feux. Halleluja. Amen. Warum habt ihr keine Frieden in Pourquoi dieser est-ce que Hinsicht? vous n'avez pas de paix en vous? Ihr habt keinen Frieden. Vous n'avez pas de paix en vous. Einer kommt nur rein, Une personne vient er zieht seulement, sich komisch an, il s'habille un peu er tut bizarre, wie diese- il met encore ce... er macht nur sur so la tête. Il fait son bla, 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 bla. und geht. Et il part. Feuer! Feuer! Leute, Hey, my God. du wirst da drin bleiben, du denkst, nein, gar nichts, es hat nichts damit zu tun. Ça Du n'a bist rien à Gottes voir Kind, avec sag, ça. T'es im enfant Blut de von Dieu. Jesus, der Herr ist Dis dans le gestorben für sang meine de Sünde. Jésus-Christ, le Seigneur Egal, est was die venu. Person von mir will, ich habe damit nichts zu tun. Peu importe cette personne veut faire quoi, moi je n'ai Meine rien à voir Hände avec. sind sauber. Mes mains sont Ich mache propres. es weg im Namen Je l'enlève au Jesus. nom de Weg Jésus-Christ. damit, Ende. Et tu enlèves, c'est fini. Geh, koch und sei in Ruhe. Va préparer, sois dans le calme. Amen. Der Mann kommt nach Hause. Schatz, die sind nicht anfassen da. Da war einer. Ah! Ton mari en train de se dire que non, ne viens pas ici, là, il y avait quelqu'un qui a touché. Sag, Schatz, sitz. Blut Jesus hat alles Assieds-toi. gereinigt. Le sang de Nichts Jésus a tout passieren. nettoyé. Gott Il ist y a bei rien qui dir. va se Gott ist passer. mit uns. Dieu est avec nous, il est avec nous. Das war's. Amen. Und Gott redet von diesem Frieden. Et c'est de cette paix que Dieu parle. Ich bin nicht dagegen, den Mund zu verjagen. Ja, das ist gut. J'ai rien contre de chasser les démons. c'est Aber aussi ich pas finde das mauvais. unnormal. Mais je trouve ça anormal. Dieselbe Dämonen, die ihr verjagt seit 10 Jahren, die sind immer noch da. Tu es en train de chasser le même démon depuis 10 Jetzt ans. weiß il ich, est ob ihr toujours là. Versteck spielt oder ob Je ihr sais pas miteinander si vous kämpft. jouez à Ich weiß nicht, cache-cache, was das je sais wird. pas qu'est-ce que c'est. Jesus verjagte Dämonen. Du hast nie in der Bibel gelesen, kam wieder zurück und ging in diese Person rein. Yes. Ah! Jésus chassait les démons et tu n'as jamais encore lu qu'il est revenu. Gelähmte sind gegangen, nicht wie heute. Gelähmte, wenn normal gehen ein bisschen und 3 Wochen später ist derselbe Gelähmte wieder im Rollstuhl. Ah! Tu n'as Oh, jamais Jesus hat vu gemacht. que Holy Jésus- Ghost, you see the miracle. See Was ein Miracle? miracles. Nix. C'est pas comme si on guérit le paralytique, il marche pour quelques minutes, après il te redevient Halleluja. paralytique. Jamais. Non. Non. Wenn unser Gott Alléluia. agiert, Quand notre alles Dieu repariert sich, agit, alles. il répare tout. Alles. Tout. Und wenn er auch nichts tut, sag einfach Danke, Herr. Danke, Et s'il n'a geh. encore rien fait, dis seulement Dieu, merci. Amen. Habt ihr nie gehört von Nazareth? Vous avez jamais entendu parler de Nazareth? Jesus hat niemand da geheilt. Niemand. Jésus n'a guéri personne. Ah, das schockiert. Aber ich sage, im Namen Jesus von Nazareth. Aber in diesem Nazareth ist keiner geheilt worden. Et vous disiez au nom de Jésus de Nazareth, mais à Nazareth, il n'a guéri personne. Aïe. Jetzt versteht ihr? Aber Maintenant, Dämonen vous könnt ihr comprenez. verjagen. Aber in dieser Stadt hat er keinen verjagt. Mais dans Nazareth, il n'a chassé personne. Das muss uns was beibringen. Ça doit nous apprendre quelque chose. Der Amen. Frucht des Geistes Le fruit de l'esprit. ist das Motor für alle Gaben, die danach kommen durch den Heiligen Geist. Amen. C'est un moteur pour tout ce qui viendra après au travers du Saint-Esprit. Wir gehen weiter, weil die Zeit, Jesus. Langmut, Geduld. La patience. Was heißt das denn? Qu'est-ce que ça veut dire? La Beschreibt patience. Ausdauer angesichts von Prüfungen. Avoir encore la persévérance vis-à-vis des combats. Es heißt auch, Tribulation. geduldig heißt auch, bedeutet auch aushalten. La patience veut aussi dire encore de tenir ferme, Zu tenir warten. bon, Zu warten. d'attendre, Mitgefühl zu haben. d'avoir encore la compassion, Verständnis zu haben. d'avoir la compréhension, Sehr gut. Verständnis zu haben. d'avoir la compréhension. Guck mal, was der Heilige Geist uns alles schenkt. Regarde ce que l'Esprit de Dieu nous donne comme Wenn du cadeau. siehst Langmut oder Geduld, Quand tu vois encore la bonté, la patience, du denkst direkt an, ja, ich muss geduldig werden. tu penses, oui, je dois Nee, der être Heilige Geist redet nicht patient. darüber. Non, il ne parle pas de cela. Redet nicht, dass du geduldig sein sollst, Il ne parle pas que tu dois être patient, weil das lernst du. parce que ça, tu apprends. Aber diese Geduld, was hier der Heilige Geist spricht, Mais la patience dont l'Esprit de Dieu ist parle, Mitgefühl zu haben c'est d'avoir la compassion an Personen, die Schwierigkeit haben, so werden wie du. à ceux-là qui ont encore la difficulté d'être comme toi, de venir comme toi. Yes. Komm nie wieder in mein Haus, Ne rentre plus Satan. jamais sur moi, Satan. Nein, Geduld zu haben. D'avoir la patience.
Diese Person wird nicht eines Tages sich ändern. Ja, wenn du Cette aber Geduld hast. personne va changer un jour, oui, si tu as la patience. Wenn dich stoppt, ist eine andere Sache. Dann tu ihm auf der Seite. Yeah, s'il te Weil freine, stoppt alors tu deine le Vorder. mets Oh, das geht de nicht. côté, parce qu'il est en train de te freiner. Weil so wird er ein Stein und er wird ein Stolperstein. Und das ist Sinon, il gefährlich. sera encore un pierre d'achoppement pour toi. Aber solange du ihm coachen kannst oder helfen kannst, Mais aussi, en tant que tu peux l'aider, tu peux le coacher. hab Mitgefühl, Aie encore la compassion, Ausdauer. avoir la patience. Bete viel für diese Person. Et prie beaucoup pour Von une dieser personne. Geduld ist hier geredet. Et de cette patience que la Bible Oh nous ja, parle. Geduld zu haben. D'avoir la patience. Viele Menschen haben keine Geduld, wenn es geht um ihre eigene Verheißung. Beaucoup de personnes n'ont pas de patience quand il s'agit de leurs propres promesses. Ich kenne eine junge Dame, sie hat Eile. Sie hat sogar einen Mann geheiratet, den sie gar nicht heiraten wollte. Je connais une jeune dame même qui a marié un homme qui ne devait pas marier. Ja, sie war eilig, Elle était schnell. vraiment rapide. Sie ist nicht hier, ne? Elle n'est pas Ich guck ici. euch so. Vielleicht Also, bist vous du da, regardez aber ici. ist egal, du bist Elle n'est versteckt. pas ici. Die ist nicht hier, keine Angst. Elle n'est pas ici. Und diese junge Dame hat wirklich einen anderen genommen. Et cette jeune dame a pris un homme. Wir haben sie beraten. On l'a conseillé. Warte, Attends, Gott wird aus diesem Mann was machen. Dieu fera quelque chose de cet Wir homme. haben es gesehen, glaubt uns. On a vu cela. Attends. Nein, schon ein Jahr her. Non, ça fait déjà un Es an. passiert Il n'y a nichts. rien qui se passe. Aha. Jetzt hat jemand geheiratet. Et maintenant, elle a marié quelqu'un. Er wusste nicht, dieser Mann, sein zweiter Name ist Mike Tyson. Elle ne savait pas que son deuxième nom, c'est Mike Tyson. Alle in Gaga gemacht. Ga. Zu Hause. Bah! À la Ich hab, maison, bah. die hat nicht mal gesprochen. Boom! À la maison, c'était toujours. Und warum? bas. Pourquoi? Kein Geduld, À cause de manque de obwohl Gott patience. gesprochen hat. Et pourtant, Dieu avait parlé. Mach nie diesen Fehler, wenn Gott spricht. Ne fais pas cette erreur quand Dieu Du parle. nimmst die Oberhand und tust das, was du tun möchtest. Tu prends le dessus de tout et tu fais ce que Du tu wirst aimerais niemals faire. siegreich sein. Tu ne vas pas Oder être erfolgreich vainqueur. sein. Tu n'auras pas de succès. Niemals wirst du erfolgreich sein. Jamais. Amen. Amen. Diese Geduld müsst ihr haben. Cette patience que vous devez avoir. Nächste, Freundlichkeit. La bonté. Freundlichkeit. La bonté. Was ist damit hier gemeint? Qu'est-ce qu'il s'agit? Ist die Disposition, den anderen in seine Herzen willkommen zu heißen, so wie er ist. C'est d'avoir une position d'accueillir une personne dans sa vie comme lui-même il est. Ich schockiere, ne? Je vous choque un peu. Ah. Jemand willkommen zu heißen, sein Herz, wie er ist. Ich sage das selber, aber ich habe das selbst erlebt. Persönliche. Das ist eine persönliche D'accueillir une Erfahrung. personne de la même manière que toi-même tu es. Du weißt, wie diese Person ist, du kennst sie. Tu connais cette personne. Aber hier erklärt uns hier, Mais durch den, ici, on nous explique wir verstehen durch den Heiligen Geist, que nous comprenons au travers du Saint-Esprit. Freundlichkeit ist womit gemeint. Was meint hier die Bibel mit Freundlichkeit? Qu'est-ce que la Bible nous parle ici en disant la bonté? Freundlichkeit. La bonté. Freundlichkeit, warum? Pourquoi la bonté? Wer kennt Rebekka, Qui connaît die Rebecca, Frau von Isaac? la Aha. femme d'Isaac? Wie hat sie ihre Ehe bekommen? Comment est-ce qu'elle a reçu son mariage? Freundlichkeit. Elle était juste gentille, Das war's. c'est tout. Aber ihr, wenn ihr jemand begegnet manchmal, Mais vous, quand vous rencontrez une personne des fois, du siehst es zum ersten Mal, tu le vois pour la première nur fois. weil er so macht. C'est pas parce qu'il marche Der hat d'une ein certaine Bandage, manière. rot und dicke Il a mis- Ohrringe. Il a mis des boucles Automatisch. d'oreilles. Automatiquement, Bonjour. bonjour. Man fragt sich nur die Frage, On se pose la question, was hat er getan? qu'est-ce qu'il a fait? Ihr kennt den doch nicht mal. Tu le connais même pas. Wisst ihr, wenn viele in Aachen wusste, wer ich sein werde, ich. Vous savez, si beaucoup de Aaron savaient qui je Die serais hätten demain, sich anders bei mir übernommen, wie wir waren. ils allaient se comporter d'une autre manière Es ist ein vis-à-vis de moi. Zeugnis. Ich kam in der Gemeinde, ich hatte Ohrringe. C'est un témoignage. Je suis dans une église et j'avais des boucles Und d'oreilles. bevor ich reinging, Et avant que je ich rentre, habe es selbst ausgezogen. Keiner hat mir gesagt, das war der erste Tag in der personne m'a Gemeinde. dit et moi j'ai enlevé mes boucles Ausgezogen. d'oreilles seul. Kennt ihr diese Magnet? Vous savez encore ces Ah, die Leute aus Aachen von früher. Bijou Bijit. Bijou. Ihr kennt das nicht. Ah, Vous ihr connaissez kennt le das nicht. magasin de bijoux Brigitte. Ihr kennt das nicht. Bijou Bijit. Bijou Das war Brigitte. bekannt für Magnet. Kennt ihr Magnet? Le temps, God. Ah, Mann Gottes, Thomas muss das kennen, Pastor. Ja. L'homme de Dieu connaît Ah, encore ses boucles diese d'oreilles. Magnet. Wir haben das ausgezogen, wir On gingen pouvait rein in die l'enlever Kirche. et on rentrait dans l'église. Wir kamen in der Gemeinde und da On war est eine arrivé dans l'église. Reihe von Müttern. Wisst ihr, was sie gesagt haben? Il y avait une rangée des mamans. Vous savez ce qu'elles ont Was dit? wollen diese Gangster in der Gemeinde? Elles ont dit, Hey. qu'est-ce que ces gangsters Diese veulent faire dans Verbrecher. l'église? Und du kommst gerade rein, Ces keine brigands. 5 Minuten in dieser Halle. Tu rentres seulement à peine 5 minutes dans la Ich pièce. hatte schon 3 Brüder, die wollten aggressiv werden. Et Ich sagte, 3 frères, hey, wir sind in der Kirche. ils voulaient déjà devenir agressifs.
Ich hatte immer diese Einstellung, Kirche ist ein sauberer Ort. Ich wurde nie da irgendwas, bis heute ist meine J'avais Einstellung. toujours encore cette conception que l'église war aber kein Christ. c'est un lieu où il faut être calme. Und ich habe gesagt, Leute, nee, J'ai ist dit egal. non, restez calme, c'est pas grave. Und ich wusste auch nicht, an dem Tag werde ich mich bekehren. Et je ne savais pas que ce jour j'allais encore me convertir. Versteht ihr, was Gott machen kann? Est-ce que vous comprenez ce que Dieu Deswegen peut faire? hab bitte diese pour cela- Freundlichkeit, Ayez cette bonté. wenn ihr Leute seht. Quand vous voyez les gens, Zeig nicht immer deine, hä? ne montre jamais encore ta face. Es Là, gibt Menschen, du kennst den nicht, aber von weit siehst du schon, parce qu'il y a des gens que tu ne connais pas encore, mais de loin, déjà, tu vois son visage. Allein sein Blick sagt dir, Son seid regard voit 5 déjà, Meter entfernt von mir. Sois 5 mètres loin de moi. Merkst du sofort. Tu remarques directement. Das ist damit nicht gemeint. C'est pas de cela que nous parlons. Freundlichkeit La bonté vom Geist Gottes, der kommt, qui vient du Saint-Esprit, ist eine ganz andere Freundlichkeit. c'est une autre Du bonté. empfängst jemanden, Tu du reçois gibst une ihm was zu personne essen. et tu lui donnes de quoi Wenn er dich manger. besucht, möchtest du was trinken? S'il vient te rendre Was visite, tu essen? donnes à Du boire, gibst dieser tu Person, lui donnes encore. ihr betet zusammen Vous priez ensemble und dann erledigt er, wofür er gekommen et ist. puis il fait ce qu'il avait à faire. Das ist Et Freundlichkeit. c'est ça la bonté. Ah. Amen. Das gibt den Heiligen Geist. Versteht ihr das? Et c'est cette bonté que l'Esprit de Dieu donne. Freundlich zu sein zu allen Menschen. D'être gentil envers tout le monde. Rücksichtsvoll zu sein. D'être gentil. Ja, rücksichtsvoll. De, Sich bemühen. de faire tout en fait, de Ja, prêter attention nachsichtig. sur l'autre. Ja, so nachsichtig. Ja. Genau. Auf andere einfach aufzupassen. De faire attention Und sur Mitleid l'autre. zu haben. Mitleid. Et d'avoir compassion. Das ist Freundlichkeit damit C'est gemeint. ça la bonté. Das ist sehr wichtig. C'est très important. Du weißt nicht, wen du empfängst. Tu ne sais pas qui tu reçois. Oh ja, ich hatte mal ein Video geguckt, ich glaube vor ein paar Monaten. J'avais regardé une vidéo Ein quelques reicher mois Mann hat passés. sich angezogen wie eine arme Person. Un homme riche qui s'est habillé comme un pauvre. Und er wollte sehen, wer ihm helfen wird. Et il voulait voir qui Er va hat l'aider. 5 Leute gehen lassen Il a vu 5 gens passer und es war nur einer. et il n'y avait qu'une seule personne. Ein kleiner Junge, ich glaube, der war 15, Je crois un jeune garçon de der 15 ihm ans geholfen hat und alles gepackt hat für ihn. qui l'a aidé encore. Und er stand auf Et il s'est und er levé. sagt zum Junge, du bist gesegnet. Il dit à ce garçon, tu es béni. Mir geht's gut, ich bin normal, ich habe das, Non, ich je bin suis ein reicher bien, Mann. je suis un homme riche. Weil du mir geholfen hast, Et comme tu m'as aidé, heute schenke ich dir 50.000 et Euro. aujourd'hui je te donne encore 50 000 euros. Ey, ich weiß nicht, ob ihr das gut versteht. Je ne sais pas si vous comprenez. Freundlichkeit ist nicht jemand, der sieht, einer ist kurz vorm Sterben, er sagt, nee, ich erledige meine Sache und ich komme nachher. La bonté, c'est pas que tu vois une personne qui est prête à mourir, tu dis que non, je reviens. Du hilfst erstmal, Mais tu aides d'abord. dann erledigst du deine Sache Et später. puis tu fais ce que tu as à faire. Das ist Freundlichkeit, die C'est von ça Heiligen Geist la kommt. bonté qui vient du Saint-Esprit. Okay, vorletzte, ne? Oder vorletzte? Ja. Avant- Nee, no, noch 3. Treue, Güte, sorry. Ah. La bienveillance. Güte, gehe ich ganz kurz. Güte ist, gut zu sein, bedeutet Mitfühlung sein und andere Gutes zu tun. La bienveillance, c'est de voir l'intérêt de l'autre. Güte zu haben, La bienveillance, Römer 5,7, ist nur zum Schreiben, Römer 5,7, Romains 5, 7, ist Gutes zu tun an anderen. c'est de faire du bien à l'autre. Ja, ich gehe weiter, weil das ist zu viel. Aber diese Gutes zu tun ist ganz anders jetzt. Mais faire quelque chose de bien, c'est autrement. Du tust das, weil du den Mensch siehst nach Abbild Gottes. Tu fais cela parce que tu vois l'homme à l'image de Dieu. Du guckst einen Film oder irgendwas, jemand hat Probleme, Almosen. Guck mal, wie viel gibt mir Almosen? Heb nicht deine Hand hoch. Ich hoffe, Combien viele donnent von encore euch des dons? ja, J'espère. machen Almosen. Allez encore et faites des dons. Lerne Almosen zu geben, einmal oder mehrmals im Jahr. Il faut apprendre à faire cela, même une fois Minimum dans l'année. einmal musst du in Une dein fois dans Leben, l'année. dein Lohn, muss in Hände von anderen fallen, die Hilfe brauchen. Une fois dans l'année même, il faut que ton revenu puisse être donné encore aux ceux Ich qui ont wiederhole, besoin. immer. Toujours. Ihr wisst nicht, was ein Segen dahinter steckt. Vous ne savez pas quelle bénédiction se trouve Ihr derrière wisst cela. es nicht. Vous ne savez pas. Wenn du geben kannst, Si tu peux es donner, gibt manche Menschen, die sind einfach so geberisch. il y a des gens qui savent donner. Du kannst sie ändern, wie du willst. Tu peux le changer comme tu veux. Wenn die was haben, die teilen. Quand ils ont quelque chose, ils partagent. Aber da sind Menschen, die haben diese Gabe. C'est ceux-là qui ont ce don. Und die sind gesegnet. Et ils sont bénis. Denen wird auch nichts fehlen zu geben, weil Gott wird sie erfüllen, immer zu haben, um Et zu ils ne vont geben. rien manquer de pouvoir donner parce que Dieu va toujours leur donner. Ah ja, der Amen. empfängt ist niedriger als der gibt. Celui qui reçoit, il est plus bas que celui qui donne. Also wenn du gewohnt bist, immer zu bekommen, hör auf damit. Et si tu es toujours habitué de toujours recevoir, arrête Hör cela. auf damit. Arrête cela.
Frage nicht nach Geld, lass es kommt. Ne demande pas après l'argent, mais laisse que ça Wenn vienne. einer an dich denkt, hat er nicht gedacht. So, Gott Si hat une gelobt. personne n'a pas pensé à toi, c'est pas grave. Wenn einer an dich denkt, Mais si une personne pense à toi, Gott sei gelobt. que le Seigneur soit loué, Aber frage nie. mais ne demande pas. Frage nie. Ne demande pas. Das zerstört deine Persönlichkeit. Ça détruit encore ta personnalité. Sehr wichtig, ja? C'est très important. Eines Tages, du musst nehmen, weil du nehmen musst und irgendwann mal nimmt er dich auch, weil er dich nehmen muss. Une fois, tu dois prendre parce que tu as besoin de prendre, mais un jour, il va te prendre encore parce qu'il doit te prendre aussi. Aha, du wolltest iPhone 13, ich will auch dich. Tu voulais iPhone 13, il te prend aussi. So ist das manchmal beim Nehmen. Et c'est Okay, comme ça. wir gehen zum nächsten, Treue. Nous continuons. La foi. Nee, Pardon, la Fidelität. fidélité. Treu zu sein ist wichtig. Être fidèle, In den c'est Geist important. treu zu sehen ist Treu und Vertrauen sind die Grundlage, ohne die Gesellschaft oder das Paar oder die Familie überleben kann. Normal. Ohne Treue, also Treue, Sans la fidélité, ist die Grundlage oder Grundbasis, c'est la base damit eine Familie oder Paar oder Gesellschaft zusammenleben können. afin qu'une famille ou bien encore une communauté puisse vivre ensemble. Wenn die Treue nicht da ist, liebe Brüder und Schwestern, Quand il n'y a pas de fidélité, hast du ein großes Problem. tu as un grand problème. In der Familie, wenn man dich vertrauen kann, Dans ta famille, si on peut te faire confiance, si on peut pas, Si wenn on man peut dich pas te nicht faire vertrauen kann, confiance. genau, ist es schlimm. c'est mauvais. Du musst immer, ich wiederhole, immer eine vertrauliche Person sein. Tu dois toujours être une personne de confiance. Versuch niemals zu lügen. N'essaie jamais de mentir, Bitte, s'il te plaît. sei ehrlich mit dir selber, auch mit anderen Personen. Sois vrai envers toi-même et envers les autres. Sei treu, Sois fidèle. weil die Treue ist das, was immer bezahlt. Parce que la fidélité, elle paye. Die Treue bezahlt immer. La fidélité paye toujours. Oh ja, wenn du nicht treu bist, wirst du niemals bezahlt werden eines Tages. Si tu n'es pas fidèle, tu ne vas pas être payé un jour. Treue La fidélité, ist genau das, was der Basis ist auf ein christliches Leben. c'est ce qui est la base de la vie chrétienne. Treue bedeutet auch La fidélité veut dire aussi, Zuneigung, also sich den anderen auch mal zuzuhören, c'est aussi d'écouter l'autre, den anderen zu akzeptieren. d'accepter l'autre. Das gehört hier drin. Ça fait partie de Seht ihr, cela. dieser ganze Charakter des Heiligen Geistes ist Vous viel, ne? voyez, Ich kann le 3 Tage darüber caractère du reden. Saint-Esprit, ça prend beaucoup de temps. Il y a beaucoup. Aber Treue ist wichtig. Mais la fidélité, c'est important. Ich habe immer gesagt, J'ai toujours im dit, Eheseminar, dans le séminaire de die mariage, Treue fängt es an, la fidélité commence d'abord wenn dein Partner oder Partnerin nicht da ist. quand ton partenaire n'est pas là. Du bist nicht treu, weil sie da ist, weil wenn sie da ist, musst du treu sein. Tu n'es pas fidèle quand ton partenaire est là, parce que quand il est là, tu dois être fidèle. Aber wenn die Person nicht da ist, Mais quand ton partenaire n'est pas da là, muss man spüren, dass du treu bist. c'est là qu'on doit ressentir que tu es fidèle. Und wie sieht man das? Et comment est-ce qu'on le Auch voit? in der Gemeinde. Même dans l'église. Die Leute, die Jesus lieben, man sieht das. Les gens qui aiment réellement Dieu, on le voit. Weißt du, wenn du treu bist, du brauchst nicht zu sagen, ich bin treu. Das sind gerade die das sagen, sind nicht treu. Quand tu es fidèle, tu n'as pas besoin de dire que je suis fidèle, parce que c'est là, ça demande que tu n'es pas Ich bin fidèle. super treu. Je Lügner. suis vraiment fidèle. Absoluter Et pas Lügner. un menteur. Niemals kannst du treu sein. Jamais tu peux être fidèle. Ein treuer Mensch redet nicht. Une personne qui est fidèle ne parle pas trop. Man sieht es. On le voit. Es ist genau wie jemand, der liebt. C'est comme une personne qui aime. Sagt nicht, ich liebe. Il ne dit pas que je t'aime, Man sieht, dass liebt. mais on voit qu'il aime. So einfach ist das. C'est simple. Amen. Amen. Also sei treu durch den Heiligen Pour Geist. cela, sois fidèle envers le Die Treue des Saint-Esprit. Heiligen Geistes ist was? La fidélité de Saint-Esprit, Es hat was c'est quoi? Besonderes. Danach höre ich auf mit den 2 anderen. C'est quelque chose de particulier. Heißt einfach nur, dass du übermäßig Gott vertraust. Ça veut dire encore que tu as une grande fidélité, tu es encore fidèle encore. Du au-delà, vertraust tu surpasses Gott tout. auch in Situationen, wo du weißt, hier hat noch kein Mensch geschafft, aber mit Gott bin ich treu, ich schaffe es. Tu fais confiance à Dieu même dans les situations qui sont compliquées, là où tu sais qu'il n'y a personne qui a réussi. Ihr kennt ja Josef. Vous connaissez Joseph. Er ist für mich immer ein großes Beispiel für Treue. Pour moi, il est toujours encore un bon exemple pour la Ihr fidélité. kennt Daniel. Vous connaissez bien Ist für Daniel. mich immer ein Zeugnis für Treue. Pour moi, c'est vraiment un témoignage de fidélité. Treu. La fidélité. Ein Wort, die in unserer Welt verschwindet langsam. C'est un mot qui Aber der Heilige Geist bringt das zurück Mais durch seine l'Esprit Früchte de im Namen Dieu, il Jesus. ramène cela. Er dans bringt le das zurück, die Saint-Esprit. Treue. Il ramène encore In la alle fidélité Ebenen, in dans der chaque Gemeinde, département, in dans der l'église, Kirche,
dans l'église, in der Familie, dans la in famille, unserer Ehe. dans nos mariages. Alles, was wir tun, die Treue muss da sein. Tout ce que nous faisons, la fidélité doit être là. Weil das bezahlt immer. Parce que ça paye toujours. Wenn du treu bist in deiner Arbeit, auf deiner Arbeit, Si tu es fidèle dans ton travail, eines Tages wird er sehen un jour tu vas voir, und man wird dich erheben. on va t'élever. Das ist logisch. C'est simple. C'est Sei logique. einfach treu. Sois seulement fidèle. Gott wird dich segnen dafür. Et Dieu va te bénir pour cela. Vorletzte, sanftmütig. La douceur. Wir erinnern uns mal an das Wort von Paulus in 1. Petrus 3,4. Nous nous rappelons encore de la parole de Paul dans 1 Pierre. Er sagt, ein sanftmütiger Mensch oder sanftmütiger, stiller Geist ist von großem Wert vor Gott. Il dit encore, un homme qui a la douceur, c'est un esprit encore Sanftmütig, important devant le Seigneur. sanftmutig ist eigentlich, kommt auch von Demut. La douceur vient aussi encore de l'humilité. Aha. Wenn du Demut hast, Quand tu as l'humilité, oft hast du auch diese Eigenschaft, sanftmütig zu sein. tu as aussi ce caractère d'être douce. Amen. Und das ist wichtig. Et c'est important. Eine Person, der demütig ist sehr wichtig. Et une personne encore qui est encore humble, c'est important. Weil du wirst dich um alles kümmern, worauf zum Beispiel Probleme sich ergeben in deiner Ehe, in deiner Familie. Parce que tu sauras encore comment te traiter les problèmes dans ta Weil famille, ein dans ton mariage. sanftmütiger Mensch, er wird dafür sorgen, dass alles wieder in Ordnung kommt. Er wird alles dafür tun. Parce qu'une personne qui a la douceur saura encore remettre encore en place Jemand, chaque der situation. sanftmütig ist, er wird alles tun, damit seine Familie wieder zurückkommt, wie es war. Alles. Celui qui a encore la douceur saura comment remettre encore en place sa famille. Also sei sanftmütig bitte. C'est pour cela, aie encore la douceur. Weil wenn du das hast, Parce que quand tu as cela, wenn andere schreien, quand les autres crient, du bist ruhig. toi tu es calme. Deine Frau schreit, Ta femme crie, du bist erstmal ruhig. tu es d'abord calme. Dein Mann schreit, Ton mari crie, du bist ruhig. tu es d'abord Warum calme. bist du ruhig? Pourquoi est-ce que Weil tu du es bist calme? sanftmütig. Parce que tu es la Und douceur. gerade diese Menschen, die sanftmütig sind, werden immer gesehen wie Opfer. Et ceux-là qui ont la douceur, souvent on les voit comme ils sont Unreif. qui sont pas matures. Das stimmt nicht. C'est pas vrai. Die sind reif als du. Ils sont Du plus schreist ohne matures Ende. que toi. Toi tu cries. Die haben keine Panik. Ils sont pas paniqués. Die glauben das, was Gott gesagt hat. Ils croient à ce que Dieu a dit. Sanftmütig in aller Ruhe. Doux dans toutes choses. Und das Letzte, Et le dernier, Selbstbeherrschung. la maîtrise de Da hören soi. wir jetzt auf. Et c'est là que nous nous arrêtons. Selbstbeherrschung. La maîtrise de soi. Das ist ein großes Thema. Et ça, c'est un grand thème. Eines Tages würde ich darüber auch Un jour, je veux nicht nur predigen, pas aber prêcher, wir werden das belehren. mais on va enseigner Was cela. bedeutet das? Qu'est-ce que veut dire la Selbstbeherrschung. maîtrise de soi? Sogar ich Même moi-même, hatte sehr starke Probleme damit. j'avais un grand problème avec cela. Und während der Ferien ist mir was passiert. Et pendant les vacances, les choses Wir me kommen sont gerade frisch aus arrivées. den Ferien. Je viens des vacances. Selbstbeherrschung. La maîtrise de soi. Wo ich gemerkt habe, meine Frau ist da, meine Kinder Ma sind da. femme est là et mon mari. Wo ich les gemerkt enfants habe, ich sont là. habe meine Selbstbeherrschung, wollte ich fast verlieren. J'ai remarqué que j'allais presque perdre la maîtrise. Automatisch Et automatiquement, in mir selber. en moi-même, Ich sag, ah, pass auf, je me suis dit, attention, du bist ein Kind Gottes. tu es un enfant de Du bist Dieu. ein Pastor. Tu es un pasteur. Du hast gewisse Grenzen, da darfst du nicht Tu drüber. as certaines limites. Beherrsche dich. Tu dois Guck te mal, sogar ich muss das maîtriser. tun. Und was ist dann mit euch? Si moi j'ai aussi le faire, et qu'est-ce qui est avec vous? Versteht ihr das? Est-ce que vous comprenez? Selbstbeherrschung ist sehr wichtig. La maîtrise de soi est très importante. Ich kenne einen Bruder, wie ich immer gesagt habe, ein Je Pastor. connais un pasteur, comme je le dis Er war toujours. immer, die Bibel sagt, Gott Il dit ist toujours, mit la dir. Bible dit, Dieu est avec toi. Eines Tages hat er die Selbstbeherrschung verloren. Un jour, il a perdu Und la leider war maîtrise ich de da. soi. Et j'étais là, ce jour-là. Und an dem Tag, Et ce jour-là, der Pastor hat vergessen, weil le pasteur a oublié, er hat etwas, was er sehr liebt. il avait quelque chose qu'il aimait beaucoup, Das ist Geld. c'était l'argent. Seht ihr? Vous voyez? Du dienst Gott, aber du liebst Geld. Tu sers Dieu, mais tu aimes l'argent. Gefährlich. C'est dangereux. Man schuldet ihm Geld. On lui devait de l'argent. Die Person, die Geld schuldet, Et la personne qui lui sagt devait, einfach, ich gebe dir das nicht mehr. il dit simplement, je ne te donnerai plus l'argent. Der Pastor, Le pasteur, hat vergessen. il a oublié. Petit oye bingate. Du Kleiner, kennst mich nicht. Jidoka, deuxième dame, ceinture noire. Oh, Ich mag Karate. er sagt, Il dit, ich kann nicht in Stücke, jetzt, innerhalb je peux encore von einer Minute, détruire 60 en Sekunden, pièces. ich breche dich zusammen. je peux te détailler encore. Er sagt, nimm meine Il dit,
Prends ma veste, Sag, prends ma was ist los? veste. Ich Qu'est-ce qu'il schlage y a? ihm. Je veux le Du taper. gibst mein Geld nicht. Tu me donneras pas Du mon wirst mich argent. kennenlernen. Tu vas me connaître. Ngana kutaka battu bakani. Keba bitte. Er sagt, vorsichtig. Und ich so, Pastor, bitte schon. Je dis, Pasteur, Beruhig dich. attention. Hat Selbstbeherrschung sois calme. verloren. Il a perdu sa maîtrise. Anzug weg. Enlever sa Hemd veste. schon halb offen. Même sa chemise, il a presque ouvert. Krawatte irgendwo. Il attendait. Hat verloren. Il Selbstbeherrschung. a perdu sa maîtrise. Das kann jedem passieren. Et ça peut arriver à tout le monde. Aber bitte, Mais si, durch te den plaît, Heiligen Geist, au travers du lernst du Saint-Esprit, Situationen, die selbst zu beherrschen. tu apprends de pouvoir te maîtriser dans les Sei nicht situations. in Panik, wenn du was bekommst oder. Ne sois pas directement en panique. Du bist total, man weiß nicht. Toi, on ne peut même pas te calculer. Beherrsch dich. Et la maîtrise. Es gibt eine Frau, die hat ihre Ehe so verloren. Il y a une femme qui a perdu comme ça son mariage. Ja, keine Selbstbeherrschung. Parce qu'elle ne sait pas se maîtriser. Der Mann ging jeden Abend raus. Et son mari rentrait Sie wusste nicht, chaque nuit à la maison. er ging eigentlich raus, Il sortait weil er wollte ihr zu Geburtstag ein Haus schenken. parce qu'il voulait lui faire un cadeau et lui offrir une Und maison. jeden Abend nach der Arbeit ging er raus, um die Mitarbeiter zu sagen, das macht ihr morgen. Und das machte fast ich glaube, jeden zweiten Tag. Et chaque 2 jours, il allait encore parler avec ses Und die collègues Frau pour zu leur Hause, dire comment s'organiser. Du hast eine andere Frau. Et la femme 100%. commence, tu as une Du autre, hast eine une andere autre femme, Frau. 100%. Wie ich weiß es, ich sehe Je das. sais et je le sens. Oh, der Mann sagt, egal. L'homme dit, c'est pas grave. Er könnte selbst beherrschen, kein Problem. Il savait se maîtriser. Aber die Frau hat weiter Druck gemacht. Mais la femme a continué encore. a Nach continué. gewissen Monat. Après, c'est un certain mois, Er hat sogar seinen eigenen Mann vergiftet. elle a même empoisonné son mari. Eifersucht ist gefährlich. La jalousie, c'est mauvais. Eifersucht. Es gibt Eifersucht, die normal ist. Ja? Jeder Il y a Mensch des muss jalousies- eine il y a des gewisse jaloux- Eifersucht ceux haben. qui Auch sont ich als normales. Pastor, ja. Moi aussi, des fois, je peux être Meine jaloux. Frau, du kommst. Ma femme, tu viens doucement. Ich habe auch schon mal gesagt, bei meiner Frau, Je l'ai dit une fois ma femme, ich bin immer Christ, ich bleibe je Christ. suis chrétien et je reste chrétien. Aber du kommst in mein Haus, du willst meine Kinder schlagen. Mais tu viens dans ma maison, tu veux taper mes Oder enfants. meine Kinder umbringen. Ou bien tu veux tuer mes enfants. Jokamakam. Du veux se leben. Da gibt es keine Bibel, hein? Là, il n'y a pas de Bible. Pam, pam, und dann, der Herr sagt dir, mach das Après, nie le wieder. Seigneur soit avec toi. Halleluja. Amen. Oh, habt ihr nicht Jesus gesehen? Vous n'avez pas vu Jésus Im Haus? dans la maison Man hat de Sachen verkauft, habt l'Éternel? ihr nicht gesehen? On a vendu. Gürtel aus Leder. Il a pris Ma, la ceinture raus. en Oh, cuir. mais ja. Il a fait sortir les gens de l'église. Dein Zuhause, Dans sa maison, wo ich schlafe. là où est-ce que moi Du je kommst, reste, du willst. tu viens, tu veux essayer. Sag Azael, Tür zu. Tu dis à Saël, ferme la porte. Aro Jokamakam. Elle veut te salir. Das ist normal, ihr lacht, aber Et das c'est ist die normal, Wahrheit. mais c'est la vérité. Oh, Jesus hat gesagt, gib diese Backe, dann nimmst du andere Backe. Jésus a dit, Pass donne auf. l'autre joue. Attention. Ihr versteht das nicht gut, ja? Vous ne comprenez pas bien la parole. Diese andere Backen haben die Leute in die Hölle geführt. Pass auf. Cette notre joue a emmené les gens à l'enfer. Backe die Felo. Ah, die haben, hey. En tout Pass cas, auf. fais attention. Halleluja. Amen. Gott hat uns kreiert Dieu nous a créés und er möchte, dass wir Selbstbeherrschung haben. et il aimerait bien que nous ayons la maîtrise Diese de soi. Selbstbeherrschung ist noch stärker als das, was ich bis jetzt erklärt habe. Cette maîtrise de soi, c'est encore plus fort de ce que j'ai expliqué. Es ist stärker als alles, was aus dieser Natur ist. C'est plus fort que plus fort que ce qui sort de la nature. Es ist viel stärker, C'est plus fort que ça. weil das besiegelt und besiegt dein innerem Ich. Parce que ça vainc encore ton intérieur. Deswegen hat Paulus es als letztes genannt. C'est pour cela que Paul a cité ça en dernier. Er fängt mit Liebe an Il a commencé avec l'amour und endet mit Selbstbeherrschung. et il finit par la maîtrise de Versteht soi. ihr? Wer Liebe hat die Selbstbeherrschung. Celui qui a l'amour a la maîtrise de soi. Sehr wichtig. C'est très Du important. musst Liebe haben, Tu dois avoir um dich selbst zu l'amour beherrschen. et tu dois savoir te maîtriser. Das ist wichtig. C'est important. Herrsche, bitte Selbstbeherrschung haben. Vous devez avoir la maîtrise de soi. Das ist wichtig für unser C'est Leben. très important. Der Herr sei pour mit notre vie. euch. Que le Der Herr Seigneur segne soit sein avec vous. Wort. Que le Seigneur bénisse Im sa Namen parole. Jesus, wir stehen auf. Der Herr sei Au nom de gesegnet. Jésus, Halleluja. Amen. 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 Selbstbeherrschung. La maîtrise de soi. Ich habe das sogar diese Woche selber gelernt. Moi-même, j'ai appris cela cette semaine. Ich liebe Gott, weil nicht nur, weil wir predigen,
J'aime Dieu parce que nous ne prêchons pas seulement, aber er selber bringt uns Sachen bei. mais lui-même aussi, il nous enseigne. Wisst ihr, die Ehrlichkeit rettet alles in dir. Vous savez, la vérité, elle sauve tout en toi. Weil die Wahrheit, Parce que la vérité, ob ihr wollt oder nicht, es kommt immer raus. que tu veuilles ou pas, sortira toujours Egal un wie lange jour. du es versteckst. Peu importe combien de temps tu caches la Die vérité. Wahrheit kommt immer raus. La vérité sort toujours. Weil die Wahrheit hat einen Namen. Parce que la vérité a un nom. Sein Name ist Jesus. Et son nom, c'est Jésus. Er hat einen Namen. La vérité a un nom. Ist Jesus. C'est Jésus. Den kann man nicht verstecken. On ne peut pas le cacher. Sogar die Religiösen tun Jesus als erstes. Sagt, Même les religieux, wenn man les über Jahre spricht, sagt man, alles vor Christus oder nach Christus, oder? Vous voyez, depuis des années, on dit toujours quelques années avant Wo Christ, sind ou die bien anderen après Götter? Christ. Où sont les autres dieux? Wo sind die anderen? Où sont les autres dieux? Wieso sagt man Jesus? Pourquoi on dit toujours Jésus? Er hat alles auf Null gestellt. Parce que lui, il a tout remis à zéro. Oh ja. Amen. Wo er kam, alles auf Null. Quand il est venu, il a Und remis das tout Leben à wurde zéro. neu gezählt. Et la vie a été commencée à être Wir haben comptée. 2022 nach Nous Jesus. avons 2022 après Christ. Einfach. Simple. Er hat alles auf Null gestellt. Il a remis tout à Wie kann man ihn zéro. nicht loben und preisen? Liebe Comment Freunde? est-ce qu'on ne peut pas le louer? Wenn du Frucht des Geistes hast, Si tu as les fruits de l'esprit, du wirst was heute bemerken, jetzt im Gebet. tu vas ressentir quelque chose maintenant dans Wir la haben noch prière. 5 Minuten, das war's. Nous avons encore 5 Ich möchte, minutes. dass ihr betet. J'aimerais que nous prions, Bitte. s'il te plaît. Bitte den Herrn, Demande à für die, die l'Éternel, uns live verfolgen, pour ceux qui nous suivent der en Herr live, segne euch, dass ihr que le dabei wart. Seigneur vous bénisse. Wir que sehen vous uns êtes avec nächste nous. Woche On se voit la semaine mit der prochaine Gnade Gottes. par la grâce de Sei Dieu. gesegnet Soyez bénis und trage in euch diese Frucht des et Geistes. portez en vous le fruit de Und l'esprit. sei wunderbare Menschen für die anderen. Vous êtes et soyez encore des bonnes personnes pour les autres. Habt die Liebe, Ayez l'amour, Selbstbeherrschung ayez encore la maîtrise und de der Herr soi wird euch segnen. et que le Seigneur Und vous alle bénisse. anderen müsst ihr auch haben. Et tous les autres aussi, vous devez les Der Herr avoir. segne euch von ganzem Que Herzen. le Seigneur vous bénisse de tout cœur. Lebe in Friede Gottes. Vivez dans la paix de Im l'Éternel. Namen Jesus. Au nom de Sei Jésus. gesegnet bis nächste Woche. Soyez Amen. bénis à la semaine prochaine. Amen. Okay, Amen. für uns, wir werden beten. Pour nous, nous allons prier. Gloire à Jésus-Christ. Danke, Jesus. Du brauchst diese Frucht des Geistes. Tu as besoin de ce fruit de l'esprit. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Du brauchst es. Tu en as besoin. Ich weiß nicht, was mit dir durchgeht. Je ne sais pas ce qui se passe. Ich avec weiß nicht, toi. was du gerade erlebst. Je ne sais pas ce que tu vis pour Aber du l'instant. brauchst die Frucht des Mais Geistes. tu as besoin du fruit Es de wird l'esprit. dir und mir helfen. Ça va t'aider et m'aider aussi. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus-Christ. Wenn du es brauchst, Si tu en as erhebe besoin, deine beiden Hände. élève tes deux mains Wir werden beten. et on va prier. Wir werden beten. On va prier. Wenn du das hast, Si tu en as du déjà, wirst Erfolge haben in allem, was du tust. si tu en as, tu auras encore, tu auras du succès dans tout ce que tu fais. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Bitte heb deine Hand, wir beten kurz Élève für tes dich. mains et on va prier pour toi. Ich würde für dich heute beten, weil die Zeit ist nicht da, ich mache das allein. Je veux prier seul pour toi. Im Namen Jesus, Au nom de Jésus. Vater, segne deine Kinder. Père, bénis tes enfants. Wir haben heute was gehört. Nous avons écouté quelque chose. Und diese Frucht des Geistes Et ce fruit de l'esprit soll in uns Platz nehmen, Jesus. puisse prendre place. en Wir haben nous. gelernt, diese Frucht, der verloren war im Garten Eden. Nous avons appris que le fruit qui était perdu dans le jardin d'Éden, Durch den Heiligen Geist haben wir es wieder empfangen. au travers du Saint-Esprit, nous avons encore reçu Diese cela. wahre Frucht, der uns verändert Ce wird. vrai fruit qui va nous changer. Im Namen Jesus Au nom Christus. de Jésus Wir Christ. preisen, loben Nous dich. t'élevons. Wir heben deinen Namen. Nous élevons ton Dir nom. gebührt allein die À Ehre. toi seul appartient l'honneur. Und ich bete, Vater, Et je prie, Père, Heiliger Geist, Saint-Esprit, bitte s'il te plaît, bringe diese Frucht im Leben deiner Kinder. ramène encore ce fruit dans la vie de tes Jetzt enfants. im Namen Jesus. Maintenant, au nom de Empfangen Jésus-Christ. Frucht des Geistes. Reçois le fruit de l'esprit. Liebe Freunde, das ist wichtiger als alles andere des Segen, den du bekommen kannst. Mes amis, c'est plus important que tout ce que vous pouvez recevoir dans cette vie. Empfange Reçois diese Frucht des ce Geistes fruit de l'esprit durch den Heiligen Geist au in dein travers Leben. du Saint-Esprit. dans ta Empfange vie. es im Namen Reçois Jesus. cela au nom de Jésus. Heiliger Geist, Saint-Esprit, wirke auch in deiner Gabe, agis aussi dans tes dons, im Leben deiner Kinder. dans la vie de tes Im enfants. Namen Jesus. Au nom de Jésus Im Namen Jesus. Au nom de Im Jésus Namen Christ. Jesus. Au nom de Empfange Jésus-Christ. es. Reçois. Empfange es. Reçois. Empfange es. Reçois. Salak. Der Herr sei mit euch. Que le Segne Seigneur soit euch. avec vous. Amen. Amen.